grands responsables discutent des questions d'enjeux planétaires. Notre pays, la Guinée, sombre et s'enfonce profondément dans l'abîme à cause d'une junte arrogante et sans repère. S'il nous faut une preuve que la dictature se pérennise en Guinée et que la junte s'inscrit dans une logique despotique de confiscation du pouvoir, il suffira d'écouter les sorties déshonorables du colonel Amara Camara et du Premier ministre de la Transition Bernard Goumou contre le président de la Guinée-Bissau et président en exercice de la CEDEAO, Umaro Embaló. Le FNDC prévient le CNRD qu'aucun Guinéen ne tombera dans les discours pseudo-panafricanistes, hypocrites et dénués d'intérêt général. C'est au nom du peuple et de la souveraineté de la Guinée que le colonel prédateur se croit en droit de défendre les prétendues actions de rectification institutionnelle contre la volonté de la CEDEAO de rejeter les 36 mois proposés par la junte. La direction de la communication et de l'information de la présidence, l'ancre de la dictature, a très bien mis à contribution le décor, tant sur la forme que sur le fond du discours. Comme quoi, toute tyrannie se nourrit de la complicité de ceux qui, hier, ne se fatiguaient pas de dénoncer la tyrannie des autres. Malheureusement, le CNRD et son équipe de communication ne maîtrisent pas les arcanes de la diplomatie et sont peu au fait du fonctionnement de la CEDEAO. Formellement, il n'est pas interdit qu'un sommet de la CEDEAO se tienne à l'extérieur de l'espace de l'institution. Le président en exercice de la CEDEAO n'a pas besoin de consulter ses pairs pour s'exprimer publiquement, car sa parole, ne faisant pas l'objet d'un accord entre les chefs d'État, n'engage pas la CEDEAO. Embaló est en droit de donner le ton et d'indiquer la voie à suivre, surtout qu'en matière de traitement, la nébuleuse CNRD a été largement favorisée. Plus d'un an sans réelle sanction. L'action diplomatique du CNRD et du valet Premier ministre de transition se limite aujourd'hui à revendiquer une souveraineté primaire, vide et superficielle, au fond, celle de la Kalachnikov. Comment parler de souveraineté alors que le pays est sous perfusion de l'aide extérieure ? Avant de critiquer le manque de transparence de la CEDEAO, que le colonel sanguinaire explique au peuple de Guinée où sont passés les revenus de nos ressources naturelles un an après le coup d'État. Comme on dit, le ridicule ne tue pas, alors même qu'il marche sur le pays contre leur charte, la nébuleuse CNRD ose critiquer l'inaction de la CEDEAO devant les changements constitutionnels. Le colonel Amara Camara est vraiment amnésique. Les 110 morts par balle de 2019 à 2022 du FNDC ne sont-ils pas le fait de l'irresponsabilité de l'armée guinéenne et des forces spéciales qui ont été vues de tous les Guinéens le 22 mars 2020 dans le Grand Conakry et pendant la lutte contre le troisième mandat dans tout le pays ? La force du CNRD, c'est le bruit des bottes et sa capacité à acheter des consciences en les faisant des leviers du crime. Les Guinéens ne sont pas dupes. Eux qui connaissent le prix du pain et de l'essence, eux qui, soumis au pouvoir des armes, eux, ces populations appauvries et humiliées, savent qu'est-ce qui est véritablement un État souverain. Immonde, telle se résume la sortie du colonel sanguinaire. La souveraineté n'est pas un bain de bouche. Il ne s'agit pas de gargariser des propos nauséabonds de souveraineté. La subversion des concepts est une logique des tyrannies. On nomme souveraineté le désir de dominer et de tuer l'autre. Oui, le sanguinaire Doumbouya appartient à la nouvelle génération, mais c'est celle qui n'ose pas le changement et donc préfère naviguer dans des eaux souillées de la tyrannie. Le déterminés à mener le combat même au prix de la mort. Le panafricanisme réel n'est pas l'alliance des putschistes de la sous-région. Leur soi-disant panafricanisme se résume à se serrer les coudes mutuellement entre gouvernements illégitimes et criminels. Le FNDC rappelle au CNRD que le peuple souverain de Guinée, dont il fait référence, s'est fortement mobilisé contre le régime dictatorial d'Alpha Condé. Et ce ne sont pas des putschistes arrivistes au gré de leur intérêt personnel qui l'abomineront. Conakry, le 22 septembre 2022, ensemble, unis et solidaires, nous vaincrons la coordination nationale du FNDC. Toutes les forces de la nation à refuser cette nouvelle domination. Voilà, chers Guinéens, chers compatriotes. On vient d'écouter Sékou Koundouno, le coordinateur de FNDC, qui vient de faire une frappe très forte. Et je rappelle aux Guinéens d'être déterminés, ces putschistes, bandits, délinquants ne peuvent pas intimider aucun Guinéen et ils ne peuvent pas en profiter sur ce peuple innocent et en disant qu'ils sont là pour panafricains, c'est des menteurs. D'ailleurs, ensemble, on va essayer de remercier de plus mon général, président Umaro Sissoco Embaló, l'homme fort de tous les temps, l'homme qui aime l'Afrique, l'homme de tous les temps, l'homme qui a pu faire, l'homme qui a intimidé, l'homme qui a paniqué les CNRD. Donc, à sa connaissance de cause, beaucoup de personnes ne savaient pas, mais hande on andi ko no fewndi la yuro esiraɓe Ali Balde ari mi wayri ɓe la lando si ɓe jam. Donc, chers compatriotes, hande ɗo, mi aray tawo atto en yewtude ɗi fii sanction ji fawaaɗi la Guinée, parce que no woodi Guinéeɓe ɓe faamaali. Awa, on anndi buy hari faamaali ko honno naɓi Usmaani Gaawal telen Europe ton. Hari non piiji ɗin men faalaaka yewtude fii majji, kono Alla waɗi tournée on lanni, hannde mi aray yewtugol on, ko sabu on ɗum Mamadi Doumbouya e CNRD makko on puusi Usmaani Gaawal yahugol Europe. Parce que beaucoup de personnes ne savaient pas. Onon ɗoo fow, on maƴƴitoyi ɗo Usmaani Gaawal, France 24. Menen non men anndino Usmaani Gaawal yahiino il y a 2 semaines fii boykotugol ton piiji, tawata jeune ɓe ɓe Usmaani Gaawal yoɓi mbuuɗi. Ka tawata buy hari faami, buy hari faamaali. Mais on voulait pas faire sortir cela parce que on saa'i ɗon si yaltuno, woodayno yimɓe buy huluɓe yahugol e ɗin événement ji. Musiɗɗo on ɓe landanude, ko annduɗo ma bonan ma. E ɓe wi souvent, il faut être serein, il faut être homme qu'il faut. Hannde buy lannditaaki, ko sabu on ɗum président Cellou Dalein ɓeydi sécurité makko on. Ko sabu on ɗum, depuis président Cellou Dalein fuɗɗi waɗugol tournée, hay on yiyaali façon o sécurité ɗo ɓaawo makko. Piiji buy ari no planifiya. Ɓawto ka tawata, kanko Ousmane Gawal ko neɗɗo hulɓiniiɗo, très dangereux dans sa sens, très, très dangereux, je dis. Ousmane Gawal ko yo wonu très vigilant e makko, ko neɗɗo satanjo huɗaaɗo kadi. Il est con et têtu. Ce soir d'abord, j'impose à mes abonnés de partager cette vidéo. Ko ɗo anndoton haa honto CNRD hiɓe faala boycottude Cellou Dalein. On voulait pas le dire, mais on était informé. Et beaucoup de sources ont fait sortir. Mais wi yo men deƴƴu haa feƴƴa. On faami? Men ara non men haalana jama on. Musiɓɓe no anndi ko Ousmane Gawal iwri la Guinée yahi Europe. Mo marno ka agenda makko ko CNRD planifii mo. Hay mbuuɗi ko Idi Amin jonni mo kon meɗen anndi fii mum. Ko tawata kanko Ousmane Gawal, hari o yahi o recruti jeune ɓe e nder Paris. Je vous dis, e nder Paris, hay o recruti, o installe woɓɓe Italie, hay nder Espagne. C'est dans ce sens on a souligné, on a fait un signal, ko tawata jama on fop, ko yo anndu, Ousmane Gawal est très dangereux. Kono, on waawata no anndude si wolano nden ñande. O waaway no suuɗagol. Kono nden ñande, hay ko o décidi. O yoɓi sukaaɓe telen Italie. Ko tawata fewndo yimɓe buy waɗɗo vidéo ji ɗi no yahude ka président Cellou Dalein ɓe yiida. J'ai fait une vidéo, j'ai souligné. Min ni, a, ta président Cellou Dalein jaɓu yiidugol e wonɗo wo e nder leyɗe Porto. Ta ɓe jaɓu salmondirgol e wonɗo wo. Ka nder événement kadi, yo jama on wonu très vigilant. Eyno ko Ousmane Gawal planifie kon, on avait reçu la notification. Pour vous dire, il est très dangereux parce que ka souci maɓɓe, ka stratégie maɓɓe, ko Cellou Dalein empêche ɓe ɗi fop. Je vous demande de partager cette vidéo au maximum possible, s'il vous plaît. Kanko Usmaani Gaawal, ɓe yoɓi, ɓe yoɓani mo yo yaw leyɗe Porto, ɓe jonni mo mbuuɗi. O yahi o recruti taw jeune ɓe Paris. Ɓe tawata ɓe mi sutata innde mum, kadi fotooji ɗin yaltoyay. Anndon ko ɓee ɗoo e ɓee ɗoo. Ko ɗum waɗi, je me suis demandé pour quelle raison Oustaz Bari Espagne attaque Cellou Dalein. Je me suis demandé cela, mais jamaa on faamaali. Parce que min mi wonde mi ara tun mi haala entre parenthèse mi feƴƴa. Min ni kala kon ko yiɗon waɗi, anndu sabu no nder ton. Kono kala ka laaɓoyi, a annday no woodi ko waɗi. Honɗum ɓe wi'i on hay suka yahi waɗi ni fembugol Cellou Dalein, waɗitiri ni, ɗin piiji fof ko stratégie. Tawayɗi ko denigrugol goɗɗo, hersina mo. Ko ɗum ɓe miijoto. Kono si Allah hersinaama, hersata. Chers compatriotes guinéens, kanko Usmaani Gaawal, haa hannde o annonce-naali omo yahude France mission ka. Il n'a jamais dit. Mais mission makko on ari, échoué kadi. Ça, c'est pour cela aujourd'hui, je vais le dire. On l'observait, hein. Depuis tard, on l'observait. Kono wonno mission makko on, ko ndaarugol kala ka Cellou Dalein organise meeting, o yoɓa sukaaɓe ɓe memmina nder ton gere. Ko ɗum wonno mission makko on, wona Cellou Dalein e UFDG no organise événement e nder Europe. Bien entendu, ɓe memmini ton gere. Kala ka Cellou Dalein yahi ko gere. C'était ça son mission en Europe. Ko ɗum naɓunoo Usmaani Gaawal ton. Na affaire ɓe mari, na programme o mari Europe, na mission o mari ton. Programme makko ko dernier conseil des ministres, kanko ko ɗum wonno mission makko. Yawgol, hari mo prépare Italie yimɓe goo, Espagne nokku goo, hay Suisse, il avait préparé des jeunes. Kono ɓe yimɓe no ndaari tawi, si ɓe waɗi ɗum, hara Usmaani Gaawal waɗi ɓe problème. Woɓɓe anndi mbuɗɗi. Je sais ces jeunes qui sont reçus de l'argent. Il y aura des personnes qui vont faire des témoignages. Inna kadi le ko non woniri. Il est très grave. Il est très grave. Jooni non ndaare miijo makko ngon, kanko Usmaani Gaawal, ko yahugol yoɓa sukaaɓe. Bien entendu, waɗa siga ɗin piiji ɗon, naada Cellou Dalein e sabotage, naada Cellou Dalein e nder problème. Regardez leur vision. Ils sont tellement graves. Ils sont nombreux. Hino ɗo buy Oustaz o e buy no ton. Hiɓe anndi lan anndi. Kono ka mi tappani ɓe taabal. Min mi kala yaltutuɗo ɗo hekkinde Cellou Dalein, mi seekitay mo. Ɓe tawi yo ɓe rekkil. Ɓe sikkude mi annda. Je suis informé. Je suis informé en temps réel. Kono hannde laaɓani on Ousmane Gawal est triste. Ils sont infiltrés. Ko ɗum waɗi, j'ai écouté son discours en France 24. C'est-à-dire, il sait même pas quoi dire parce que hannde, il peut pas aller faire un compte rendu. Et il a reçu de l'argent pour dire qu'il peut le faire. Hino ɗo buy hannde nomaaɓe ka CNRD, hiɗen anndi. Ko wi'uɓe no waawi boycottude Cellou Dalein, no waawi waɗugol piiji goo, no waawi empêchugol Cellou Dalein. Arle ɓe tawoyi, wanaa ɗum woni nder ton. C'était clair. Merci beaucoup. E siraaɓe Haali Balde anndi no addude kaalisi on ɗo, moƴƴa men ñaama. Donc, c'est pour vous dire, chers abonnés, ce bandit, ce délinquant, ce raté qui s'appelle Ousmane Gawal, qui essaie aujourd'hui de faire passer tous les moyens pour éliminer Cellou Dalein. On connaît. Hari ka nder parti UFDG, il y avait des jeunes qui peuvent être témoins. C'est pour cela que j'ai décidé de barrer beaucoup de jeunes envers moi. C'est pas parce que tu es de l'UFDG, je vais te recevoir chez moi. Je fais pas lutte à cause de l'UFDG. Je fais lutte à cause de Cellou Dalein. Parce que plusieurs personnes qui se disaient nous sommes des UFDG, c'est des traîtres. On vous connaît. On vous connaît. Vous avez jamais fait un combat. Vous avez jamais mené un combat sans intérêt personnel. On vous connaît tous. Il y avait des jeunes qui étaient payés dans l'année passée au siège de l'UFDG. Quand Ousmane Gawal rentre, ces jeunes crient à l'intérieur du siège, dire que voilà, Ousmane Gawal, Ousmane Gawal, on vous connaît. Mais pourquoi on met ça en pierre ? On les jette dans la mer. C'est pour vous dire, ce que Ousmane Gawal tente à faire, il ne peut pas déstabiliser l'UFDG. Et il a compris, l'allure de Cellou Dalein est plus fort que. Donc c'est pour vous dire, chers compatriotes, ɓe bandit, ɓe huɗaaɓe, Ousmane Gawal planji makko ɗin, he, ko ka men hiirata ɗon, ko ɗon o ñallata kanko. O tawata men feƴƴino ɗon jemma. Ousmane Gawal a fenay, a waawata, ta sikku non kadi, a heɓay kadi hoolotooɗo ma. Wallaahi, jento ko mi haalan ma kon, a wa'ay wa Bantama Sow, wa'a wa Muttaaru Jallo, wa'a wa Bawuri. Ko min haalan ma, mi si mi haalani goɗɗo, Tourna ya o tawa ko ɗum woni nder ton. Hakkunde an e Allah ko naɓi Usmaani Gaawal e nder Europe. Ko yoɓugol sukaaɓe ɓe yaha ɓe memmina gere ka événement Cellou Dalein, ka meeting ji makko. Ko ɗum waɗi men eti haa Cellou Dalein mainteni sécurité ɓurɗo on foorude e nder Europe. Buy posali question, pourquoi cette sécurité? Hari ka Cellou Dalein yahata o, ko kanko e fédéral ɓe makko ɓen, kanko e jama on. Et ils ont mis un sabotage, ɓe tawi marsata. Ɓe tawi marsata, o yi, piiji buy waɗi ton, on faama ɗo yiɗo ay fédéral jogono ama, ko victoire ko o anndi kon ɓe gagnike, ko ɗum o ami. Il était content parce qu'il a compris. Jooni non ari haa ɓe tawi ko ɗum woni réalité o. Ce n'était pas une propagande, c'était réel. Kono si yaltuno nden ñande, yimɓe buy hulayno yaltugol, yaha ka événement Cellou Dalein, parce que tournée Cellou Dalein on paniquii ɓe, il avait peur. Je vous demande de partager cette vidéo au maximum possible. Ko ɗum ɗon wonno mission makko kanko huɗaaɗo on, Usmaani Gaawal. Ko ɗum ɗon naɓunoo mo leyɗe Porto. Créangol Cellou Dalein problème. Inna ko kala ka Cellou Dalein yahi, ayi kadi Europe no pireede, médiaji ɗin heɓa ko wowla. Ko on sens ɗo waɗi, Cellou Dalein inscrivi des étrangers dans son sécurité. Des étrangers. Ko ɗum waɗi nden ñande, o yiɗi image ɗon, jara yiɗen yiltito e majji. Il est très dangereux, Ousmane Gawal. Il faut que les gens soulignent cela. Yo yimɓe ɓen accu yiidugol e makko. So reenaaki e makko, o uway on tana. Kala non ko mi souligni ɗo, faala naɓora, jentitoɗaa. Luttay kadi ka histoire. Il est très grave. Miijitee o yaw haa Europe fii bonnugol événement Cellou Dalein. En huis clos, en cachette. En cachette actuellement. Mais, piiji ɗin fuɗɗike laaɓude. Ousmane Gawal ko miijinoɗaa kon, ko ɗum waɗi si min ni on, les choses sérieuses commencent. Maintenant, tout ce qui passe, en aray démasquen fop, hollen jama on par A plus B. Haya musiɓɓe on ɓe landarude Président Oumar Sissoko Embaló. D'ailleurs, ɓe maninkaaɓe no yawiti fii pullo. C'est-à-dire hannde, ɓe no ƴetti sanakuyaagal ko ɓe suttunoo kon e hoore men, jaggo e waɗa penaale, ɓe sikkuno ɗum marché. Awa Président Oumar Sissoko Embaló mo yi'oton, ko neɗɗo tawɗo, ko wonɗo dimo, o yiɗaa fenaande, o yiɗaa birdi birdi. D'ailleurs, ko o woni lanɗo laamiiɗo tawi no mari jawdi mun ndin, Oumar Sissoko Embaló. Ko ɗum alaa mo ɓe waawata trompude ɗo. Men holluno ɗo e valisiije mbuuɗi. Ko tawata kamɓe CNRD, ɓe waawii jonnugol boni yayi. Piiji buy no feƴƴude à l'ombre tawata on anndaa. Hannde non, laaɓanii ɓe. So ndaari hannde wano Fernand Ngomu. Hi, no omo mi noddirta Nguma. Nanee no o traitirta Oumar Sissoko Embaló, chef de l'État. Oumar Sissoko Embaló yennaali autorité Guinée on. Est-ce que a yi'ii ka Oumar Sissoko Embaló yenni autorité Guinée on? Eyno ko o wi'i. Kanko Oumar Sissoko Embaló ko waɗi kon ko goonga. O inni ɓe acceptataa 32 mois de transition. C'est impossible. Marsata. Si ɓe sikki ɗum, ɓe soofinanay la Guinée lourde sanction. Ayo, woni ɗum huɗaɓe ay no anndi jaa, ko ɓe miiji ko wonaa organisugol élection transparente, naa ko laaɓi ɓe miiji, awa ko ko boni, parce que ino ko Oumar Sissoko Embaló woli ko. Enen ɗo fof en heɗike ko woli ko, fof so o haalaali ko boni. O wiyaali o waɗanay la Guinée ko boni, o yalaali la Guinée o waɗay ɓe ɗum ko o wii, la Guinée ko 2 ans woni ko waɗata. 2 ans de transition. O wii si ɗum ɓe wii ɓe waɗataa ɗum, ɓe beppinanay la Guinée lourde sanction. Ko ɗum o haali. Ele ko sincère. Ko kanko woni président CEDEAO on. Ko ɗum o duwa haalude. Kono ay rankileeɓe ɓen, huɗaaɓe ɓen no faala jooɗagol jaa ko laamu, ko bandi, ko mandat Alpha Condé ɓe faala gaynikagol. Ayi, ɓe moni. Amara Camara hawti, yahi yenni Oumar Sissoko Embaló, alors ko wolanaali mo. Est-ce qu'on peut tolérer cela? Est-ce que ça, c'est être responsable? Oumar Sissoko Embaló, himo ka plein raison makko. Transition an ɗo yi ka feƴƴi 2 ans. Transition ko 2 ans, ko ɗum waɗi min ni on, d'ici novembre, la Guinée naatay ka duwa naatude ɗon. Ay ɓe yawi kamo, kaka conférence ɗon direct ay lannaani. Ko ɗon men naɓani Embaló vidéo on. Ko ɗon mi weltanto golf Guinéen ɓe ɓen fop de New York. Ko wiyete kon équipe golf on, la Niwro on, la Salmina on, o waɗi lourd travail. Ko ɗum waɗi si mi wi'i, hannde pullo Fuuta fop no duwa immagol. Enen ɗo fof alaa mo gaynata goɗɗum. Mo gaynata haalagol woo no gayna heɗagol. Mo gaynata heɗagol woo no waawi partagugol. Vous comprenez? Donc, 36 mois de transition, on to yiɗon ɗum. Ɗum ko mandat ɗum ka. 3 ans, on mo waɗani ɓe ɗum. Amérique ko 4 ans goɗɗo laamoto. 4 ans. Afrique ɗo 5 ans. Huɗa ɓe ngara ina rectifier e honɗum? Honɗum ɓe mari ko ɓe jonna Guinéen comme leçon? Rien absolument. Mais ay ko bandi reni, hiɓe faala confiscugol pouvoir on. Bandiji ɗin no haɓɓiti awa manipula e kala mo yiidi. Wowla penaale. Awa Umar Sissoco Embaló ɓe tooña mo woni. Ko ino ko ɗum anndoton ɓe no waasi needi ɓe alaa needi. Hay lanɗo Niger on ko ɗum haali. O junte militaire ko yimɓe waasuɓe needi, surtout ɓe ɓe Lagine ɗo. Yinkoy koy alaa ko hikki, yinkoy fenaande on, des drogués, des bandits reni, des délinquants mal intentionnés, mal éduqués. Amara Camara ɓe alaa lekkol mo ɓe yalti. Bandi oy, drogué oy, yeeya koy dorogu, holla yimɓe doole. Ko ɗum laami Lagine ɗo, des clochards. Awa e ngal, Lagine ko piiji ɗiɗi, ko Cellou Dalein laamu, ma yimɓe ɓen tampa haa soofide, walla wattindire haa goonga yalta. Awa ɗo piiji ɗin fuɗɗike, min ko mi innata kala pullo. D'ailleurs, yiɗu hoore ma, yiɗana hoore ma, annda ko faalaɗaa. Pullo hay gooto ta daru ka pullo sabotete. C'est pas normal. Hannde, fulɓe ɓen duwama faamugol Lagine ɗo. On est colonisé depuis des années. Enen ko ɗum tout faaliraɗen yo luttu. Depuis des années, le pays est colonisé dans une propagande qui ne va nulle part. Na ya wowlu. Na ne huɗa ɗo ngam mara kamara o médiaji ɗi na yo wowlu. Kala média wowɗo ko ɓe fermu mo. Alors, o réseaux sociaux ɗo, doole meɗen ɗen enen wonɓe ɗo ɓen. Ay ko pular wona ɗon yewteede. Ko yo on senndutu vidéoji ɗin, parce que hannde la waawi wi'ude, alaa média la Guinée wawɗo lan dartagol. Alaa on média la Guinée waɗoowo ko mi watta kon. Après les vidéos, allez voir les visibilités, vous allez voir. Awa kala ko ɓe geri, communication meɗen on feƴƴay. Y a des peuples, je me dis, on se cache pas. En suuɗike hannde kadi en suuɗotaako. Fulɓe wonɓe ɓen yaade ton fof organisa. Hino weltana. Golfe Amérique on no weltana. Yimɓe buy faaminayno ɗo, ko kañum woni waɗde joueji. On anndi o grand ɗo la weltanii mo. Grand Pathé. C'est des hommes qui ne parlent pas. C'est des hommes qui sont là et Boubacar Sini, le fédéral de l'États-Unis. C'est des hommes qui ne parlent pas, mais ils sont en cachette. Jama he, mo kala immoto waɗa. Mo kala immoto waɗa ko duwa ko. He, voilà les hommes qu'il faut. Ɓe ɗo he, ɓe ɗuuɗa alagoy. Ɓe waɗay terre à terre yiya. Tu vois? Ko ɓen go Embaló ni, kanko woni ministre des affaires étrangères on. Hannde, o waawi yiidugol e président américain on, Joe Biden. Ko piiji tawɗi ko sincère. Problème la Guinée on no feƴƴiti, ndaare, ko huɗaaɗo tun yawoto Embaló. Neɗɗo mo anndaa hoore mum. Neɗɗo huɗaaɗo tun tawa o anndaa valeur mum yawoto Embaló. La Guinée, hay nokku alaa ka ɓe hukki. Nokku alaa ka ɓe hikki sinaa e fenaande. Ɓe kay no haɓɓiti ko la Guinée retarde comme pendant des années, ko maa ɓe retardanay ɗum. He, on a des hommes forts, hein. C'est le peuple qui ne connaît pas. Mais ɓe mari yimɓe tawɓe si ɓe yaltiti ko ɓuri fanɗude. Sori oy la Guinée fenaande oy no fempino wala fii panafrique. Panafricain on ɗum. Alaa ka noddetee fotte ɗo. Alaa ka yaa ton. Jooni non ɗo, ko huunde laaɓunde. Weltane, weltane Golfe Guinée ɓe wonɓe ɓen New York. Ɓe organise piiji buy. O grand ɗo kadi ko neɗɗo wakkiliiɗo. Tawɗo ɗuuɗa haala. Paate Diallo. C'est un grand que je respecte beaucoup. Ko ɗum waɗi min ni ɓe dénigretaake ka réseaux sociaux. Ko yimɓe wonɓe anndaa ɓe, anndaa valeur maɓɓe, jooɗoto e wolugol penaale. Hay musiɓɓe an, ko Alla watta kon, Embaló ko ɓiɗɗo gorko. Ɗon anndi ko wowlannoo kon. Hiɗon anndi ko wowlannoo kon Alpha Condé. Ko, c'est un petit putschiste comme Mamadi Doumbouya o hulata wolangol goonga. Un petit putschiste comme Mamadi Doumbouya, un soldat mal intentionné. Partagez cette vidéo. Hara jama ko atti kon tawo, la Guinée fewndike non ka foti ɗon. Awa, on anndaali tawo sanction waɗaaɗo ɗo. Réunionji ko waɗi kon hannde ka palais, hay walisiiji addanoto. Hay kuntigi on, Kuntigi on Basse-Côte to, Alaji Seexuna Suma noddaama ka palais to. Annda ɗo non na problème palais ni, na problème la Guinée ni, ko problème niveau international. Si tawi hannde o wi'eteeɗo Fernand Ngomu Nguma waaway manqude un chef d'État élu par tous les citoyens bissau-guinéens, ɓe sikka ɓe mankiray woni respect, ɓe sikka ɗum feƴƴayni ni. Ɗo sikkude Umar Sissoco Embaló ko Cellou Dalein ne. Ɗo sikkude Umar Sissoco Embaló ko oya honno, ko Sidya Touré ne. Ɗon feeti. Ay la Guinée, kala mo yiɗon hiɗon yawiti. Kono ɓe ukka yiite mon vrai vrai. Haray en weltanto Embaló, sabu hannde ko ɓe ƴettiri kala ko waɗi ko ɓe nata Embaló ko fii ko pullo. Si tawno ko goɗɗo goo waɗi, wi'ayno marsata. Awa jamaa, bandiiji huɗaaɗi ɗin, siten ɗo innde majji. Ñande mi yi'i ɓe avion, mi taƴay kolooje maɓɓe direct, on yaafoto non. Mi haalan non, mi jokka yara on ƴawataa e nder avion. Awa ɗo non annday jooni si panafricain voyage nayo. He, itti ɗo, so on buusi la Guinée. On yi'ay non ko marsete ko. Min non mi naaday on e embargo. Sikkuɗon ko sama kala. Vous pensez que je parlais seulement pour parler? Je parle pas pour parler. Itti ɗo, itti hannde, itti nde ñalaande ɗo. Yo men yiiwon e avion walande kadi. Ay non la, he, la Guinée on gaynaali. He, hunduko jalay bone. Tuma mo alaa hay meselal naada embargo. Tuma mo alaa meselal waɗa sanction lourde. Awa jooni kadi yalte hekkon. Amara Camara, yaltu kadi hekka. Si metti on, onon la Guinée, yalte CEDEAO. Ha, si tawi metti on, on tawi ça pète mal dans vos derrière. Waɗee déclaration, wi'on on yalti CEDEAO. Mono faala maayay. Mono faala maayay. Ko Umar Sissoco Embaló woni président CEDEAO. Mono faala pattitoto. Si mettima, faut pas dormir, hein. Faut boire des potions et mourir. C'est délinquant ni. Ko ɗum suttuɗon men waɗugol Afrique ɗo. Ko ni organisirɗon élection penale. Jooɗi ɗon ɗo, waɗɗon penale, sikkuɗon o mafia mon marsay. He, marsata. He, ɓe no sikkude no boni, walla ɓe waawi politique, walla ɓe no sikkude kañum, awa fulɓe ɓen kañum ko kine ɗen yarirta. Awa si metti on, ko Embaló wi faccinani on kon sanction, yalte ka RTG, walla waɗon décret ka vidéo call, wi'on awa on yalti CEDEAO, si tawi ko ɓi ben mon. Si tawi ɗon hooli, la Guinée c'est votre pays. Si ɗon anndi vous êtes capable. Inne jooni on yalti e Union africaine, ko panafricain wonɗon. Yon ko feƴƴata kon. Des drogués, des bandits irresponsables. Ha? Ɗo sikkude feƴƴiray ni. Huɗaaɓe, partage vidéo fii yo ɓe nanu. Si metti on, tawi ko Embaló wi faccinani on kon sanction, welaali on. Wi'ee on yalti hannde CEDEAO, vous êtes plus dans CEDEAO. Ndaaron ko feƴƴata kon, des colonels drogués. Sitana on ɗo inne mon ɗe wooturu wooturu, aron ɗo janta ɗon. Ñande kala mi yon e avion walo, on annday si ko ben mo moƴƴini ɗe. Ɗo na fii Air Guinée wowletee. Ɗo fii Coupe d'Afrique on maayi. Hee! Ɓe wi ko yani no firta ko saati. Noddanon mi ɗo Beya Diallo, wattanan mi ɗo fii Coupe d'Afrique on, e fii CAN d'Afrique on. Huɗaaɓe, bandiiji no jooɗii no fena. Penaale ɗe anndanɗaa hoore maa alaa e nokku ka hikki. Awa hannde, hannde en gaynaali ka nder vidéo ɗo. Billahi wallahi tallahi. Huɗaaɓe ɓen ko ɗo jooɗii ɓe anndi ɓe fenay fus. Ɓe na, on va organiser les Coupes d'Afrique en 2025. Lan haalande Guinéen ɓen ko fenaande, alaa ko ɓe organisa ɗum, hiɓe anndi ɓe fenay. C'est des menteurs. C'est des menteurs, des délinquants réunis comme ça. Des bandits mal intentionnés. Des bandits sans mots. Des bandits sans dignité. Awa ɗo, awa mi anndintinna Guinéen ɓen fof d'être sempre. Nane Amara Camara neɗɗo hun beppeeri hun. Kun anndanɗaa alaa ka jeyraa. Neɗɗo hun huɗaa kun. Gite makko aya gite totiiru. Hi ndi wi'eteendi ɗaa ngoomu. Huɗaaɗo haa tawi c'est des drogués mal intentionnés qui ne connaissent rien, qui n'ont aucune responsabilité de ce pays, qui se lèvent. Ah, tu te permets de nous manquer comme ça, et de respect, tu me fais comme ça, tu me fais. Alors on va mettre feu sur vos derrières. Hey, ayo menen o ɓe yawiti ɗon. Menen ukkata yiite mo haa nantodiro. Hakkunde e Allah. Billahi wallahi tallahi. Huɗaaɓe ɓen, sitaaɓe ɓen ɗo, mo innima laamu wela o laamaaki. Mo innima laamu wela, o laamaaki few. Say hannde, ɓe no faala dekkude e mbalu. Alaa ko ɓe geraali. pour tout faire. Ces connards, fus alaa ko ɓe geraali fii wargol o. Alaa ko ɓe waɗaali. Ko ɗum waɗi taw balɗe feƴƴuno, mi souligni. Min ni jamaa on e nder Bissau yo ɓe reeno. Hara lan sitande on ɗo bandiiji ɗi. Kono et puis kadi mi haalana on ɗo, France hannde kadi ko ɓe wiyata Mamadi Doumbouya, ko président par intérim. Mi hollay on goy France 24. Partage ɗo ɓe yiya. Nini ni en kuwa fii média ji aduna Allah ɗin fop. Nini abbe mi holla on nani. Parce que si ɗan haalde ɗon sikkay ko sama kala. Avant yo mi hollu on taw poste ɓe huɗaaɓe ɗo. Partage vidéo, he. Je vous dis, ces connards. Ces connards, Mamadi Doumbouya, yo anndu ko président par intérim. Fewndo ɗo ni, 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 ni. O laamaaki la Guinée. O laamaaki men de. Aha. Habbe mi holla ɗo, vous allez voir. Vous allez voir ici. Ko président par intérim, hino e ndaare ɗo. Ko France 24 waɗe hino. Président par intérim. Ndaare ɗo hino. He. O yii ndaare ɗo Guinée. Hino. No laaɓi pos. En buttinay mo haa o najjiti. Mamadi Doumbouya ko piiji ɗiɗi. Ko yo immo kutta kuttu walla ɓe ukka yiite makko. O yii ɗo hino ɗo ko ɗum ɓe windi, France 24 windi. Hay ɓe falja o yii. Président par intérim. O laamaaki la Guinée de. Ko intérim o woni, huɗaaɗo on. Donc mo si, he, ɓe ka huɓɓin téléphone sikka hulɓinay goɗɗo. Ta ɓe huɓɓin téléphone ji maɓɓe ɗin, walla caméra ji maɓɓe ɗin, ɓe sikka ɓe hulɓinay goɗɗo. Ko fenaande. Ça ne marchera pas. Aucun militaire mal intentionné peut intimider un Guinéen. Nous sommes pas pour vous. Ça reste clair. Ko ɗum waɗi le 2 octobre, ça sera boycotté dans notre capitale. Chers Guinéens, chers compatriotes, bandiiji huɗaaɗi ɗin, ñande kala yiɗon ɗi avion, ko yon paakin ɗi hara ɓe alaa droit ƴawgol e avion. Un, Colonel Mamadi Doumbouya, soi-disant président de la transition, président du CNRD. Deux, Colonel Coulibaly, wo Sadiba Coulibaly, chef d'état-major de l'armée. Nane bandi oy de, bandi oy tun no initi ɗo chef d'état-major de l'armée. Des cons et des têtus, je vais commencer. C'était ko 21 personnes. 21 personnes. Ñande kala ñande, mi yi'i on ɗo e avion wal. Laaɓanay on huɗaaɓe. Yimɓe ɓe alaa barki. Des délinquants. Kella ne mbalo. Andi taw ko weli kon e affaire o, mi ara on hoolangol ɗo. Ɓe wi un, Colonel Mamadi Doumbouya, soi-disant président de la transition, président du CNRD. Deux, Colonel Sadiba Coulibaly, chef d'état-major de l'armée. Ñande kala mi yi'ima e avion wal, ka tippinteeɗo. Trois, Colonel Bala Samoura, soi-disant haut commandement de la gendarmerie nationale, directeur de la justice militaire. Quatre, kun maccu kun huɗaa kun wi'etee kun Colonel Amara Camara, soi-disant ministre et sécurité générale de la présidence de la République. Haa hannde hay goɗɗo nanaali ɗum. Cinq, Colonel Aminata Diallo, porte-parole du CNRD, on non no duwa beppineede. He, on ɗon si mi hendike mo ne, ko partingol mo vrai vrai, Colonel Aminata on. On ɗon so hendike mo ko yo buttin mo vrai vrai. On ko bante tun foddi, sofina mo haa yona, ko bandi o huɗaa koy. E cinq, Colonel Abdoulaye Keita, porte-parole de CNRD. Ko hombo e andi on huɗaaɗo? Hi? Hombo andi on huɗaaɗo? Colonel Yacouba Touré, min ni on Colonel Ahmed Mohamed Wuri Diallo, e ja yette Diallo e jono ga. O Colonel Bella Biyavogi, Colonel Fatoumata Djiba Camara, Général Aboubacar Sidi Camara, Commissaire Abdoulaye Sampil, Colonel Ali Badara Sangare, nani inɗe huɗaaɗe. Commandant Mouctar Kaba, Fodé Amadou Fofana, Ousmane Doumbouya. Hey, ko bandiiji tun min ni on huɗaaɗi, woni ko sita nder ɗo, 21 personnes, tawɓe ñande kala yiɗen ɓe e vol wal. Ko yo Guinée wonu sempre. Ɓe huɗaaɓe ɗo déjà, embargo fawike leydi ndin. Ko ɓee ɗo woni membre CNRD o. Ko ɓee ɗo woni bandiiji saliiɗi déclarugol ko jeyi kon, wujjayɓe, fenayɓe, yeeyayɓe doroogu, ƴettuɓe la Guinée en otage. Haray non, bandiiji ɗin ɗo, ayo wata janngude e nde ɗi huɗaaɗi ɗo fow. L'essentiel en anndi ko hombo e hombo. Ɗi bandiiji ɗo non, huɗaaɓe ɓe ɓe siti ɗo ɓe, ko jama on anndu, wona sempre. Anndutugol en wonanaa ɓe. Jooni non mi toroto kadi jamaa on soutenugol Embalo. Parce que hino piège ko Embalo waɗani ɓe kon, ɓe naati nder ton. O waɗani ɓe nder ton. Embalo yalti wowli goonga kun tun huɗa ɓen yalti. Voilà, Embalo nous manque de respect. Ko hombo votani on? Vous parlez de panafricain. Vous parlez de peuple de Guinée. Quel peuple? Ko ɗum waɗi mi wi'ay on ɗo on foppu mon. Onon Guinéen ɓe ɓe. Le 2 octobre, fop ko yo yaltu. Lanndo départ Mamadi Doumbouya, si tawi on feta indépendance on. Walla déclaron e honno wiyetee, deuil national. Ko ɗum woni ko doit waɗeede. Le 2 octobre, nous sommes pas libres. Donc, hannde, hannde, kanko Général Oumar Sissoko Embalo, o yii miijo CNRD ngo. Hannde kadi laaɓanii Guinéen ɓe ɓen, CNRD ko yi'oton ko, ko bandiiji ƴettuɗi la Guinée en otage e faalaaka organisude élection. C'est grave. Ces connards-là se croient où? Ces bandits-là. Donc, hannde, hannde ka fewndiɗen ɗo, vision maɓɓe on ari, jaa ko jooɗagol 5 ans kadi. Pourtant, il y avait beaucoup de personnes qui ont souligné cela. Jooni non, ko honɗum woni ɗo? Ɓee ɗo ko dans un mois, je vais vous dire, dans un mois. Ko lewru woni ko ɓe sanctionna. Si tawii ɓe addaali délai, durée de la transition on, hara ko délai valable depuis le 5 septembre addi ɗo. Jente moƴƴa en. Mono faala non maaya en. Mono faala pakkitoto. Si mettiima ta ɗaano de. Si mettiima yar poison. Durée de la transition on, hara ko valable depuis le 5 septembre. Jaman ko yo anndu, o sanction waɗaaɗo ɗo, partage vidéo maximum possible. O sanction waɗaaɗo ɗo, si waɗi lewru, CNRD addaali durée de la transition valable, haray hino ko woni hikkude ɗo. Ko wiyetee vol aérien. On anndi la Guinée alaa e avion wal ka. Vol aérien. Woni Dubai Airlines, woni Air Sénégal, woni Air France, woni Air Belgique. Kala ko wiyetee kon avion arataa la Guinée. Si ɓe waɗi ɗum ɗon kadi un mois, gasi, ɓe addaali durée de la transition o. On anndi ɗo taw ɓe sanctionni ɓe ɗo, ɓee ɗo ɓe wi'i ɓe taw piiji ko ɓe sanctionni ɓee ɗo ko yimɓe ɓen faamaali. Kala banque mo ɓe mari, ko wiyetee kon banque. Parce que yimɓe ɓe no sikkude o sanction ɗo, haray ko sanction samakalaajo. Non, ça ne pagaille pas, hein. Ça ne pagaille pas. O sanction ko ɓee ɗo fawa, wi'ugol ɓe yaltataa leydi ndin. Kala banque mo ɓe mari, compte banque mo ɓe mari au niveau international, woni BCEAO, woni First Bank, woni kala ko woni, tawata ko ɓee ɗo kañum innitori, koko bulokete. Déjà saisissanooma, anndanooma compte ji maɓɓe ɗin. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ko woni ton, e compte bancaire ji maɓɓe ɗin fof, au niveau de l'Europe, fof no saisissa, hollira. Fof no laaɓi poy. Hannde ka woni ɗo ni, kanko Bala Samoura o alaa accès compte bancaire makko on, kanko Coulibaly o alaa accès compte bancaire makko on, kanko Idi Amin o alaa accès compte bancaire makko on, kanko Colonel Amara, Aminata e Amara fof ɓe alaa accès compte bancaire ji maɓɓe ɗin. Donc c'est pour vous dire, hannde ɗo kadi ɓe duwa, hannde kadi ɓe alaa droit yaltugol la Guinée. Hannde ka ɓe mari ko ɓe yaha wo ko Mali Bamako. Ko ɗon tun ɓe mari ka ɓe yaha. Mali Bamako. Jooni non si waɗi ɗo un mois, on anndi ɗum ɗo ko waɗi ko le combien? Attendez, on va voir la date. Ko le 22. Si ɗum ɗon gasi, ɓe haa le 22 mois prochain, si ɓe addaali durée de la transition valable, haray kadi ko waɗugol sanction lourde, c'est-à-dire vol arata la Guinée. Si ɗum ɗon waɗi, hara vol arata, c'est-à-dire transfert d'argent, échange monnaie, waɗata la Guinée. C'est-à-dire hannde, a ƴettata mbuuɗi e leydi goo, adda la Guinée. A ƴettata mbuuɗi e leydi goo, ɗi ara la Guinée. Kadi si tawi banque ji ɗin fof kadi fermay, hara banque fonctionnata, c'est-à-dire ko wiyetee kon First Bank, UBA, ko nannditata e ɗin banque ji ɗin fof, ɗum ɗon fof kadi fermay. Ɓen ɗon fof mooɓa yaha. Si ɗum ɗon gasi, bandiiji ɗin dedans. Si ɗum ɗon gasi, tawi gasaali, haa ni ɓe jaɓaali nanude ko men wowlani ɓe kon. Si bandi oy koy jaɓaali, men ferma port on. A ko ɗon non woni ko weli kon. Port on non, ko wiyetee ko maritime. Hara bateau arata. No préparé de goy. Ay la Guinée alaa bateau, na fii avion. Hara bateau arata. Fus arata e nder la Guinée. Ɗun ɗon kadi fermé. Si waɗii lebbi tati, ɓe respectaali ko wi'aa kon, ɓe yaltaali CEDEAO, haray ko wi'etee kon casque boulet tippoto woni la Guinée. Casque boulet non. Hara non na casque boulet walla bulaali. Kon ɓe aroyta. Ɗon yewta on ɗoo non, ko siga ko feƴƴunoo kon e Gambie. No ɓe arirannoo non Yaya Jammeh, ko non ɓe ariranta Mamadi Doumbouya. C'est-à-dire, tous les pays limitrophes de ce pays naɓay soldat e nder la Guinée. Ko wi'etee kon pays limitrophe ji ɗin ɗoo fof. Bissau, Sénégal, Sierra Leone, Libéria, kala ko wi'aa pays limitrophe, haray ko woni naɓoyta soori ton, o haray ko Bamako. Si tawii ɓe inni kadi, ɓe inni e nder ɗee ɗoo balɗe, dans la semaine à venir, Macky Sall, Embalo, président Niger on, ka ko Ghana, ɓe yahay Mali Bamako pour une mission. Si tawii on ɗon nanaali ko wowlanaa kon, haray ko kanko e la Guinée wona hawtiteede. Hee, ɓe paatina ɓe non vrai vrai. Haray ko Occident woni ɓe joɗɗinande. Ɗoo no haray tawo la Guinée ka yi'oton ɗon. Foppu yo anndu, pays limitrophe ji ɗin foppu adday soldat e nder leydi ndin. Ko ɗon no weli ko weli kon. Ko ɗon woni ko foti kon. Haray ɗon ko terre à terre. Ko yo sokkoye, ko yo pinka fettu haa ko piiji ɗiɗi. Ko ɓe ar ɓe entoura ɓe gayna, Mamadi Doumbouya wi'a randi, walla offensive waɗa. Jooni non hiɗon anndi haray ko annduɗon kon ka. Haray jamaa on ko yo nanu ko laaɓi poy, ɗun non ko dans 90 jours, ko ko laaɓi pos. Ko kamɓe non anndi, si adday durée de la transition naniiɗo, yaka seede maɓɓe. Si tawi ɓe addaali, jooɗoɗon non yi'on ko foti kon. Jooɗoɗon yi'on ko foti kon. Déjà ɗoo yi sanction on hay waɗaali gere goy, hay sonkaali. Jooni non si ko ɓe ɓii ben maɓɓe, ɓe immo ɓe yaha France. Si ko ɓe ɓii ben maɓɓe, yo ɓe waɗu goɗɗum goo. Ni, ni, ni ka nder palais. Hino jooɗa, hino waɗa réunion. Voilà qu'est-ce qu'on doit décider, qu'est-ce qu'on doit faire. Ni, ni, ndi kala no konnana ndiya. Donc c'est pour vous dire, ko e jamaa on faamu, CNRD on ko échec total. Ko ɗum waɗi, j'ai bel et bien souligné pour qu'on boycotte les fêtes d'indépendance. A yi'i hanki, Mamadi Doumbouya e Amara Camara ko ɓe halduɓe yoɓoygol sukaaɓe adda ka hoore laawol, wono habbi mo ay mo iwri Bamako. Ko fenaande, ko fake. Gooto wonanaa ɓe, ko beppale ɓe woni, ko propagande. Ko siga ɗum Dadis Camara eɓɓunoo waɗugol e nder la Guinée, tawi marsata. Alors c'est pour vous dire, ça ne fait que commencer les sanctions lourdes, hein. Ça ne fait que commencer. Ça ne fait que commencer. Ko ɗum waɗi hannde, ko mo kala yo wonu très fort, très déterminé. Ta gooto recule, ta gooto hulu. Hein? Il peut rien contre vous. Rien absolument. Ces connards-là, ko sekko tun ɓe mari. CNRD, ko sekko tun. Kono laaɓay jooni, ça va être clair, hein? Dans là-dessus, ça va, laaɓay pos. Hannde ka nder palais, mo kala no maapi. Innama hannde ɓe yaltata leydi, ɗi bandiji ɗo. Ko ɗum waɗi mi toroto ɗo jamaa on d'être sempre à soutenir Embalo. O hannde, hannde kadi ɓe yaltu ɓe wowla. Ay ɓe beppinanama sanction. Yo ɓe yaltu ɓe wowla. Hannde médiaji ɗin fof no huli. Tous les médias intimidés. Tous les médias de la République est intimidé. Personne n'ose dénoncer. Hay gooto. Sabu tun Seeku Konduno no yahi hannde intervenir ɗo e radio on la Guinée. Ɓe yo ɓe condamni kun un mois. O hannde kadi ɓen ɗon alaa droit à la parole. Ɓen journaliste ɓe ɗon. Trois journalistes. O hannde kadi ɓe ɗon alaa droit à la parole. Mais c'est grave. C'est grave. Tellement grave. Parce que CNRD, ils sont paniqués. Ɓe wuli, ɓe wuli, ɓe maapike jamaa. Ɗo non ɓe maapike net. Ɗo, ça va péter. Hakkunde en e Allah. Ɓe no sikkude aray ɗo. Hi? Holla en bandiyaagal. Mamadi Doumbouya, un clochard qui vient de nulle part. Un farfalon, un criminel qui veut prendre la Guinée en otage. Mais ça ne marchera pas. Hara en maayi. Hara ko honɗum woni ka ko'e men si o huɗaaɗo haray na laamoto en. Mais il se croit pour qui? Il se prend pour qui, ce connard Jordan? Ça ne marchera pas, petit. On t'avait dit qu'il fallait laisser Cellou Dalein tranquille. Et aujourd'hui, je vais vous dire, chers compatriotes, on yii heen maɓɓe on. Depuis car longtemps, on souligne. On yii hannde parti ji politique ɗi fof rejeté Assise nationale on. Partiji politique ɗin fof rejeti e ko wiyetee ko dialogue national, parce que ce n'était pas sincère. Hari laaɓa, ko wiyetee ko assise nationale, ce n'était pas clair. CNT, woɓe voti des lois, ce n'était pas clair. Laaɓa, huɗaɓe ɓen ari, no sikkude non c'est fini. Annda lannaali. Awa la Guinée si tawi ko pays souverain et indépendant. Yalte, yalte CEDEAO. Ndaaro non si goɗɗo wolay fii mo. La Guinée waawi on suma wa Murtani. Yimɓe huɗaaɓe. Embalo, on te soutient. Nous sommes de cœur avec toi. Tu es un homme. Tu es l'homme qu'il faut. Ko an duwano wongol président CEDEAO. Ko ɗum woni sincérité. Hari taw o mo Gambi, abbe no mi wonda ko feƴƴi ka parlement tun. He, ko Amara Camara yalti ko ɗum wela. Parce que c'était fini. Le trucage était fini. Ils sont tombés dans leur propre piège. Hino ko feƴƴi. Embalo yaw ka RFI, o waɗi interview makko on, laaɓi poy. C'est clair. Huɗaɓe ngay ɓe woni hoore maɓɓe ko pinka ɓe wolori ɓe sikkude ko aduna fof ɓe laami. Amara Camara naati e piège hoore mum ton. Min ni on ko waɗata panta e men naɓani Embalo. Vidéo on ka conférence ɗon tawi vidéo on hewtii mo. Direct. Tawi hewtii. Eno ɗon liste on. Tawi hewtii bandi en. Wiya, a nani Embalo ko ɓe wii kon. He, hari o mo Gambi on no wii la Guinée fodda e sanction, hiɓe tampi, voilà, e no ratiri ɗo, no yaltiri ɗo, e donc ɓe mérita condamnéde, e ko ni e ni annda moƴƴinanooma haa moƴƴi. Abbe mi olla ɗo jama. Menen ko ɗum welata men. Ko ɗum welata men jama, sika ɗi piiji. On yee, direct, Embalo ndare ɗo e. Ko ɗon ko direct mi naɓi e ino. Mi président hay Camara woni kon. He, ko ɗon direct ɓe tegi ka teleeji. Yalti direct. He, président ɓe jooɗinooɓe nder ton ɓe fof ɓe wi non. C'est impardonnable. C'est impardonnable. Hino ɗo. Direct men balance. Ko ɗum welata men. Ha? Huɗaa ɗo no sikkude voilà. No sikkude Embalo ko Cellou Dalein ne. Ɓe yawa waɗaali hay leer tati. Tawi RFI dénonci. Wi wala sanction lourde no arande la Guinée. Très clair, he, en accantaa ɓe. En tandanay ɓe piège ɓe ukko nder ton. Ɓe wona nder ton, ɗum ɗo non c'est rectifiable. Et puis kadi, on anndi ndi wiyeteendu Nguma, Ngomu. Fernand Ngomu, forestier jo, on kadi alaa hakkil, ko vrai mbeewa. Vrai mbeewa. He, anndi ɓe pompay ndi, mi haalani on ko nereteendi woni ɗo, ndi anndaa fus. Vrai Komori. Ndi ari kayri kay ndi tereti Embalo façon ji ɗin fof. Alaa ko ndi wowlaali. Ndi wowli piiji kala ko ndi faalaa, min mi très bien. Ko ɗum mi faalano yo kaffaarjo, ɓii bila, ɓii bilakorojo huɗaaɗo, de bilakoro mal intentionné. C'était notre envie. Ko ɗum ɗo wonno ko plan amen, parce que min miɗo annduno, si Embalo wowli, ay ɗo yawi, kala mo yiiɗo. Ko ni yarata. Awa wi pan. Ɗum ɗo no yeddo. C'est irrectifiable. Tawi alaa ko rectifié. Ndaare ɗo mi hollan président Niger on ko haali ko nani. Wo ces putschistes-là n'ont pas de respect. Abbe mi hollan nani. Ko ɗum o wi direct. Wo ces putschistes mal intentionnés n'ont pas de respect. Kanko tigi o validi. Hakkunde en e Allah. O mo Niger. Le président de Niger, ko ɗum direct o haali o wi, no ɓe alaa needi. Ko payle wasaneedije ni. Ko ɗum kanko o wi direct abbe mi holla o e président Niger o. Oui, c'est des mal éduqués. Ɓee ɗo ɓe waawataa laamaade Afrique. De élection, ndaare, hino. Président Niger o. Direct. Ay o yi'i taw vidéo o nder ton tawa e. Ɓe wi non. Ɗum ɗo c'est intolérance. Tolérance zéro. Tottode. Ha! Mi welti haa mi wema jooɗiiɗo e classe business. Koko laaɓi paye jama e ɗum ɗo jamantisotaako si ɗa faala fettay. E hino no laaɓi pos. Président Niger on, sur le colonel Doumbouya, il est mal éduqué. Ces gens-là sont pas éduqués, c'est des malhonnêtes. Tawi c'est propre. Mission Embalo on, c'était bien compris. C'était bien. Parce que ko honɗum Embalo sali ko fenaande. Hari ɓe no faala trompe de Embalo. Goɗɗo innuno lan ñande goo. Bon, la Guinée, ɓe ƴettay tun ɗo wano 5 millions de dollars ɓe jenna Embalo o fanka. Ɓe no sikkude Embalo ko tampuɗo ne. Yahee Bissau ndaaron otooje Embalo ɗen. Yahon ndaaron Mercedes wal makko daringal ɗon ngal. Embalo, yahee ndaaron version makko présidence on. Yimɓe huɗaaɓe. Oh non. Donc, on va donner 5 millions à Embalo. Ɗo sikkude Embalo no besoin ni mbuuɗi. Onon ɗon feeti. No ɓe no woni ridicule. Awa jama ko welimmi kadi e programme o. Ay Joe Biden, président américain on. He? Ayo yii ɗum ɗo. Ɓe, ko ɗon direct ɓe waɗi programme fii yiidugol e Embalo. Ministre d'affaires étrangères américain o. Direct, o wi'i ko ma o jooɗoda e Joe Biden. Joe Biden ko holli hannde, kala ko CEDEAO on holli, haray Amérique no ɓaawo ɗum. Allahu Rabbi. Haray Américain ɓe ɓen holli. Kala ko Joe Biden wi'i, anndele ko kun fayakun, ko non wonirta. Fewndo ari, o wi'ino dictateur ɓe ɓen fof o ittay ɓe. Ɗum ɗo no laaɓani on poy. Awa Joe Biden wi'i dey, kala ko Embalo yewti, kala ko Embalo holli, ko ɗum wonata. Awa Embalo non ɗo no laaɓi poy, haray ko ɗum waɗi sikkunooɓe ɓen, ha, fii Sellu lanni, ko fii mon lanni de. Ko ɗum waɗi min yo miijito moƴƴa. Ka aduna on fewndii ɗo, ñande kala sikkuɗaa Sellu Dalen fii makko lanni, ko nden ñande fii makko renumata. C'est-à-dire, Sellu Dalen ko ñande kala sikkuɗaa c'est fini, ko nden ñande wonata o nouvelle, wonata ka top 10. Donc, Embalo, nous sommes très contents et on te soutient. Nous sommes ensemble. Parce que hannde, la Guinée a besoin de ton soutenance. La Guinée a besoin d'un homme comme toi. Vive Embalo, vive l'entourage de tout un gouvernement africain, sauf les Guinéens. Hara non jama, ko yo on anndu fewndo ɗo ni e hino ɗo jama e. O yii, ministre des affaires étrangères américain on ni Embalo. Ça parle pas chinois ici, hein. Ici là, ça ne décapite pas. Ici là, ça ne fausse jamais. Là, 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 on donne de vraies informations. Ndaare. Embalo, na ka birdi birdi. Hakkunde Allah, ministre des affaires étrangères américain on no laaɓi pos. Annda ɗum fof ko organisa. Innugol, anndi ko Gana ɓe duwano arugol. Hey, jama, si mi miijitike fii Embalo, mi tawayno l'homme il faut qu'il est place qu'il faut. Ñande goo, Ba Wuuri, Ousmane Gawal en personne. O yahuno ka Embalo Bissau. O faami? Mi yiɗaano haalugol ɗum, kono ko maa mi haala. O ara ɗo non o jento mo sikkude mi annda histoire ji makko ɗin. O annda, a faamaali? No woodi piiji ɗi wowtaake ka réseaux sociaux, kono ɗum ɗo mi haalante tun Ousmane Gawal. Ay ko yawɗa wowluɗa ko nder ɗo fof fii Selluda. He, o yahi ton. Mo haɓɓiti Embalo ƴetta e mbuuɗi janna mo. Kanko huɗaaɗo Ousmane Gawal, sikkude mi annda. Mo yahi mo wowla. Voilà, a anndi, voilà, ceci, c'est ça. Donc, on a besoin de soutien, on a besoin de ça. Ani ɓee ɗo no wowla fii Russie. Russie maayi. A yaali Poutine no wolde penaale ka télé. Aduna Allah fof anndi Poutine no foofi. Ko beppale. Poutine, Ukraine beppinay mo. Sa hannde Poutine no yalta ka télé, wiya, je vais mettre des bombes, de ça et de ça, ko penaale. He, waawɗo on wowlata. Wo bombe nucléaire, fof ko beppal. Russie sont incapables. Russie ko sekko tun marno. Min mi haalay ɗum hannde. Ukraine beppinii ɓe 8 mois. Lebbi 8 ɓe Ukraine no soofinde ɓe. Honto ɓe deƴƴi hokko? Sa yi Poutine no yaltaɗa no wiya. Ndaare taw Poutine, hay ka ƴetti ɗon ɗumaaje ɗen ne, ay o yii taw armuji ɓeya ɗin, lomorɗe ɗen, ay o waɗi ni o yii. Tawi alaa ko wowla. Jama, beppinayɗo ma o wowlantaama de. Russie, min mi wi'i on ko fenaande woni nder ton. Aray non haa laaɓana on poy. Ɓe beppinayɗo haa ɓe nangoya Poutine, ɓe waɗa mo katapu, ɓe joɗɗina ɗa. Mare mandi to ɗon. Parce que ko woni ko inde ɗon bombe nucléaire, meɗen mari arme lourde. Fof ko penaale, si ɗa marno arme lourde, utilise. Utilise. Mais c'est clair, ko fenaande. Mo wowla ka téléji hannde nini ko faala o ko jeejana mo. Woni non trop tard. Na o innuno o lannay, o lannay, o lannay Ukraine. Ukraine ari haa ka frontière makko, haa ni woɓɓe no Russie en ɓe nini no dogude yara Belgique, yara Italie, yara France. Hiɓe naatude nder Europe ni, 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 ni. Si ko laaɓi poy. Yimɓe no jooɗi no inna e himo hulɓini. Honto o hulɓini? Poro, he ko holorɗo Russie perdi. Y a rien là-bas. Wallahi, Ukraine weccinay ma o nantondira. No woodi ka bombe nucléaire yahata. Ko piiji laaɓuɗi koy wona ɗon haalaneede. Kono haray, laaɓanay on poy. Kim Jong-un fewndo innuno mo mari. O yaltinno. Aduna on fof yii. Russie ko sekko. Haala tun. Poutine en, CNRD en, o mo Mali en. Ko gootun. Sekko tun ɓe mari. Fenaande fus, haala wii ngi alaa nafa, birdi birdi, hakkunde Alla. Jooni no awa, Bendaro nani. O Ukraine alaa e haala, Ukraine hewtii ka territoire Russie. Hiɓe ara tun, hiɓe ara. Laaɓanay on jooni, a nanaali hannde ɓe woola France 24 ɓe wi'a, on a recruté plus que 600 personnes. Na fenaande non. Hombo yahata dara non Poutine ka lance-roquette wona acciteede? Ko fenaande. An ko ñande combat on waɗata e naɗa recrutude soldat. Ni ni Poutine no wi'a ton, on va recruter 6000 Russiens. Hombo ɓii huɗaaɗo yahata e ɗum? Jooɗo heɗoɗaa ka kafen ndaarata. Gooto yahata. Parce qu'il n'était pas préparé. S'il était préparé, il fallait pas dire qu'on recrute maintenant. O recruta fewndo ɗo. Ko fewndo ɗo soldat recrutete. Ka wi'a ɓe ari haa ka frontière mon, il risque d'affronter les capitales. Ɓe ko feetuɓe ni. Hak, min ko mi kon ɗo, e haala ala e nder ɗon. Jooɗe heɗo ɗon e nder balɗe o yi'ay. D'ici fin d'année là, on yi'ay ko Ukraine huwata Russie kon. Parce que si tawi o wi'i ko hannde hannde woni recrutude yimɓe, ko yaa waɗana mo guerre ka frontière, anndi ko fenaande. Ça ne marche pas. Awa ɓe utilise ko ɓe mari kon nan, avant que ça soit trop tard. Kala pays Afrique jooɗinooɗo inni ko Russie hoolori, a hoolori penaale hakkundan e Allah. Billahi wallahi tallahi. Moi, je vais dire ça, hein. Hay Colombie beppinay Russie. Jaa ko sekko tun Poutine jogii. Hiɓe yaltinani wo mo mari otooje. Ko nanitata e mum. Ko ni kadi ɓe innirno Gaddafi no foori haa ɓe beebini mo. He, ko moƴƴan ma an Poutine, ko moƴƴan ma ni, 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 ni. Ko yaa jaɓu ko wi'aɗaa kon. Sa jaɓaali, a yi'ana e hoore ma, gooto wolantaa ma. Min ko ɗum tun mi mari ko mi haalana ma. Si ɗa faalaa non nana pular ma accaa ɗon. Chers compatriotes, écoutez attentivement ce soir. Je vous demande de partager cette vidéo, c'est-à-dire l'actualité Russie Europe là, moi ça ne m'intéresse pas. C'est-à-dire je vous mets seulement en garde. Hiɗon anndi piiji wonɗi ɗi feƴƴude ka saare men, ko ma jama on faama ɗi, annda yes, ko ɗum woni nder ton. Je vous demande de partager cette vidéo maximum possible. Parce qu'il y a des Guinéens qui ne connaissent même pas l'actualité de la Guinée, qui viennent nous parler de l'actualité de Russie et Ukraine. Ça ne nous concerne pas. Donc, chers compatriotes, ndaare ɗo Embalo, he? Ɗo Embalo ɗa weltana, he, ndaare nani, he? Si Marsa en huwondira e ɓe. Regardez l'homme fort. Embalo, c'est-à-dire quand je le vois, c'est à la place qu'il faut qu'on le voit. Donc, regardez cela. Embalo na birdi birdi de. Ndaare ɗo jama. Regardez ɗo ko président Burkina Faso on ni e Embalo. Donc, mi holla on ɗo non. Macron ko yewti kon Macky Sall. Macron wi'i ko yo gere gerete ɗen fof la Guinée. Ko Cellou Dalein laamoto. C'est ça que je voulais pas dire. Macron darni Macky Sall. Wi'i jento nana. En Guinée, ko président Cellou Dalein, c'est lui qui va diriger là-bas. Ko ɗum woni ko yewta Amérique. Joɗɗina, signa. Partagez, mi holla on non photo, regardez. Hino. Ɗum welimmi ha. Ndaare nani, he. Ndaare. Koko la poste. Anndite non, président Cellou Dalein e Macron jooɗodi, kono ɗum yaltaali ka image ji. Ko kanko e premier ministre on yaadunoo ka Stade France. Ndaare ɗo nani, regardez bien. Vous voyez, kanko Macron o wi'i o wowlani Macky Sall. C'est sans négociation, il y a pas de délai. Koko laaɓi pos, ko maa kanko Cellou Dalein o laamoo la Guinée. Ko ɗum woni ko wowlani Macky. He, awa, ça va péter. Ça va péter, hein. Je ne parle pas beaucoup. Mais, ko anndi ngol on tun, insha Allahu, si Allah jaɓi, ko maa Cellou laamoo, sadaka ala. Ɗo non ko ka ɓe yiinoo ɗum hiɓe maapi, on anndi balɗe no feƴƴi. Aɗa Cellou Dalein ko Italie, Espagne, mo arde o yaha Afrique du Sud. Ko ton ɗo woni fin de maçon. Ko ɗum waɗi, so yiɗe balɗe, ɓe yoɓi debbo malien mum, yo yaltu, waɗa birdi birdire ka teleeji, wiya wala Cellou Dalein e contre Ukraine. Et puis ay ko wowlana kon, andi, mi alana ɗo haala ne. Billahi wallahi tallahi. Sa ari e fenugol e hoore Cellou Dalein, tu seras paniqué. Debbo on windana ko o wowla. O wi Cellou Dalein no contre Ukraine e Russie. Nane taway ka yaada. Debbo on ku taw, andi, a wata fenude e hoore Cellou Dalein, c'est propre. C'est propre. A wawata, debbo malien on kun ari kun feni taw, tawi kun yejjitino e ko honɗum kun woni wowlude. Ko wi, a, Cellou Dalein e contre Ukraine e Russie. Journaliste on inni quoi? Africa 24. Parce que ɓe dari ɓe tawi, ça ne concerne pas Russie, ce qu'elle dit, ça ne concerne pas Ukraine. Tu vois? Mais comme elle était paniquée, elle a dit, Cellou Dalein est contre Russie. Si vous voulez, je vais faire écouter cette vidéo, hein. Je n'ai pas de temps pour mentir. Mais juste, je vais vous faire écouter, vous allez entendre. Ko ɗum waɗi min wa Cellou Dalein, kala sikkuɗo aray ɗo fena e hoore makko, min fermay sekko makko. Jama alaa ɓurɗo hersude e ngal yawɓe Mali ɓen fof sina Ousmane Kaba. Jama, Ousmane Kaba yahi place économie. O yahi Bamako, tawi grand-père no ɓuri mo valeur. Hakkunde Allah e daade ɗo ɗon. He, ay wi ɗum taw. Mi jali. Ousmane Kaba, président PADESO, o kupi billet économie, na classe business en, économie. Économie. O yahi Bamako, o wi mo faala participude ka fête d'indépendance Mali Bamako. Économie o jooɗi. Jama, o ari haa Bamako. Tawi grand-père no ɓuri mo valeur. Hakkunde en e Allah. Ko ɗum naafigi. Naafigi sumay yondino. Ousmane Kaba nde ɗa hersi. E ndi hawti ɗo ndi yahi haa Bamako. Tawi grand-père no ɓuri mo valeur. Classe économie o jooɗi. O kupi billet, o ko participugol ka ɗuma, ka fête d'indépendance malien. Ousmane Kaba gooto. Jama hay e photo walo yiidata mo e Assimi Goïta. Parce que tawi poloru ndun boni. Ndaare ɗo e. Ay ɓe addani lan ɗum mi tawi no yurmi quoi. Ousmane Kaba. Eh? Non, mais la vie, c'est ridicule. Huɗa ɗon, ndaare, économie o jooɗi. Na hay classe business. Mais c'est bizarre. Woko wonɓe ɓe ɗaɓɓude laamu Lagine ni. Il cherche quoi dans ce pays? Ko ɗum Malien ɓe ɓe woni mo landaade. Mais on doit le renouveler. Il doit être renouvelé, ce connard. Ɓe fof innuno ko fiita Sellu laamu. Adama, no yurmiya, yurmiya fewndo ɗo. Oy ko ngarangu, o haylo daye ndu veloor makko, ha o hay kanu. Hakkunde Allah e. Min kala ko mi validaali ka aduna ɗo, si ka faala hay ko. Ngaran a hayno daye ndu veloor ma yaa e ministreji. A tampina woni hoore ma. Haalanima de, tu te fatigues. Ange ndu veloor ma on hayno to Conakry haa tawa ko Lagine ni. Na hayno no projet ji ma ɗin ko fii ndiyan e wallugol tampuɓe. Mon frère, tu te trompes, hein. Haylo day ndu veloor ma. Ndu veloor ma, ange ndu on haylo day. Ndaare mo nani. O okki ndu Dumbuya, Dumbuya wi faalaaka. Ay kadi omo yahi ga mo haylo day mayru. Garan paaku ndu veloor ma hoota Bruxelles si ɗa waɗa barki. Sa ala barki non. Jooɗoɗaa e haylagol ange ndu veloor ma pineeji ɗin tufo. A hettay. Parce que jama he, min mi anndaa fii honɗum wa'an ɗon ni quoi. Ay, o yahi ka Dumbuya, hokki Dumbuya veloor ndun, marsaali. Jooni kadi, himo yawde ka gaño fullo on, he, ndaare moƴƴa nani. A haylo daye ndu petit. A yahi mi haalane no. Penaale on. Guinée ɓe ɓe jaɓata. He, Guinée, min jaɓata penaale on. Kono, ay si goɗɗo haalani on goonga on monoto. Tu vas voir. He, ko honɗum waɗi? Ko on, o jillida e ndu veloor, haala yonji ɗin taƴe. Parce que, ndaare jamay, hannde kadi mo ga mo haylo. Kan. Jooni non o ɗuyti bagage on e veloor ɗum ko he jama. Ɓe waɗa mo ga interview. Kono o haalɗo yo wowlan o. Mais Guinéen e bête sans limite. Hakkunde Allah, an e Nouvel Horizon haylo togaran a heɓi golle. Ɗo, a alaa golle, a heɓi. Ndaare ɗo o ko ni o ardi. Petit, kala ko mi wi, Paykun Saare wi'uma. Ɗum ɗo mi valida. Si a faalata naɓor ɗum Lagine. Ndaare hey. O ari ka Dumbuya Marsali. Min kadi mo ka o ministre ɗo mo haylo ga e. Menen haa jooni men alaa e ɗi piiji. Ɗe penaale. Menen min mi a wi ɗon Paykun Saare maayi. Jama on continue e golle mum ɗe. Mais ko goonga. Na baabe makko yawno waɗi témoignage. Ɓiɗɗo an on golli. Awa laaɓay. Si ɓiɗɗo ma on golli, vous allez voir. Ça va pas faire derrière vous, hein. Ko yeeso mon watta. Binta Laali kan otowal ngal yeeyanooma. Neeɓi netti. Neeɓi netti ka otowal ngal yeeya. Neeɓi netti jama. No woodi piiji ɗi jara haala. Waɗay tun yi'a. Inna e, ko ni woniri. Inna hii. Wola kadi nunnana hoore ma. Aye, porto e foppu ni, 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 ni. No hirɓini, fii yo sellu laamu. Tous les blancs. Tous les blancs. Ni, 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 portoɓe fof ko ɗum woni wolande Embaló. Ko ma Cellou Dalein laamu. Ndaare nani. Regardez. Des écouteurs en transparent. Hein? Regardez. Portoɓe ni, ni fof. Ko yo sellu laamu Lagine. Woni américain, woni français. Mo kala ni, ni, ni ko yo sellu laamu ko ɗum faala. Mi holla non o debbo nani malien jo, regardez, hein. O ari fenugol. O ari fenugol jama. O feni haa ɓe woni fenande ɓe ronkinande mo. Donc, Cellou Dalein Diallo est dans une tournée. Ndaare ɗo nani nanu. D'accord, donc, Cellou Dalein Diallo est dans une tournée contre la Guinée, contre le Mali, contre l'Afrique, contre la Russie, contre, ils sont, c'est cité ici, quoi. A jangay ko windi ko malhonnête. Nane ɗo nani, hakkunde mon e Allah jama. Nane ɗo e jente ɗo. A andi ko o windana ko, sa ari fenugol e hoore Cellou Dalein publiquement, Allah adday ko faljini. Tawata a anda ko wowɗa, a anda ko acca. Nane ɗo nani, regardez. D'accord, donc, Cellou Dalein Diallo est dans une tournée contre la Guinée, contre le Mali, contre l'Afrique, contre la Russie, contre, ils sont, c'est cité ici, quoi. Pour l'UE, pour l'Ukraine et pour l'Occident. Donc il est dans La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hey! Mi heɗiti fenaande o ɗo nden haa mi ndaari mi tawi ɗum ɗo no hulɓini. Kono ay mi heɗitoyke, o wi kadi Cellou Dalein ko complice français ɓen fii détruisugol Afrique. Mi tawi o ɗo, o yahi ton kono o anndaa ko o wowli. Elle était paniquée. Ko ɗum yawgol wowla fenaande moƴƴa. Say min miɗo haala, hara miɗo udditi gite an ɗe hiɗa ndaarude. Hara ñiiƴe ɗen kay no laaɓi pos, hara complexe alaa nder ton. Parce que ko ko laaɓi pos mi arata haalugol ɗo. Wowo alaa nder ton. Jamaa kam heɗiti ɗum ɗo. Mi ndaari mi tawi c'est grave, hein? C'est grave. Tellement grave. Kono, ko hombo marɗo hakkil waawata jentagol ɗum ɗo faama? Hay gooto. No reeni o ɗo ko feetuɗo mo ndikkaali. Walla hara no wawa ɓe yaltuɓe ka Facebook ni. Ha, ka mi nanno ɗum ɗo. Nane, nane, gay. Une tournée France contre africaine. Il quitte la France, il va en Allemagne. Après, les Allemands et les Français lui disent, allez, il faut aller voir les Estoniens. Je veux que les Africains La ilaha illallah. Tellement qu'elle est paniquée, Tidjani Menja. O feni fenaande tawnde, c'est inqualifiable. Inqualifiable. Ko ɗum goɗɗo waawata fenude e hoore Cellou Dalein. Mi haalanii on, sa yiɗaa mo ko ya terto mo, no yiiruɗaa mo non. Mais il y a des traîtres pour toujours. Hein? Je vous dis, il y a des traîtres pour toujours qui essayent de détruire l'image de quelqu'un, mais impossible. Impossible. Donc ça montre qu'aujourd'hui, l'incapacité de ces bandits ne marchera pas. Ça ne marchera pas. Marsata. Ni, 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 jama. Otooje no waylitoo tun kan kan fewndo ɗo ni, ni, ni. Accidentji ɗin ton wolotaako. Hakkunde Alla e oto daroray ni tawa ngal waylitinoke fewndo ɗo ni kan kan keruwaane. Ko ɗum fewndi ton. Accidentji non hawniiɗi, hulɓiniiɗi fewndo no waɗde e nder Kankan. Ɗum ko teddungal jamaa on Lagine. Hay non jamaa, Mamadi Doumbouya ɓe ɗaɓɓuno kaafa njanɗu ka ɓe fanndi mo Mali. Kaafa non, kaafa njana, kaafa Illuminati. O yi jamaa ko kaafa ɓe fanndi Mamadi Doumbouya. Kaafa. He, ɗum no hulɓini. Yaha e leydi ɓe ronkana ma jaama. Ɓe ronka mbuuɗi ko ɓe fanndo ma, tawa ko kaafa. Mamadi Doumbouya ko tongo e wacci ka. Kaafa ɓe fanndi mo jamaa. Bamako ko piiji ɗiɗi ɓe fanndi Mamadi Doumbouya ko kaafa. He, hay ka arrivée makko o addoraali kago. Yahe ndaaron vidéo on arrivée makko on Conakry. Ɗum ka avion ton o acci. Mamadi, gere, kaafa ɓe fanndi mo. Jamaa ndaari hakkunde malla yaha e leydi. Tawata ko kaafa ɓe fanndoto ma. Ɗum no hulɓini hakkunde Allah. Tellement que c'est ridicule dans ce pays malien. Ko kaafa ɓe ɗaɓɓi, ɓe inni ko ɗum ɗo ɓe jonni Mamadi Doumbouya. Ndaare nani. Regardez, ɓe ɗaɓɓi kadi plaquewal moƴƴungal ɓe jonni mo, ɓe ko yo jogo ɓe tira mo photo. Hey, ndi wawa ko feeti. Ndaari hakkunde mo e Allah. Regardez cela. Hi, ɓe ɗaɓɓi plaque je ɓe jonni mo, woko yo jogo. Mais c'est bizarre. Irresponsable. Ndaare hakkunde mo e Allah. Regardez ce connard. Ndaare taw gite makko ɗen. Tellement qu'il est énervé, ndaaru ka gite makko e gite ɗen feewa. Tellement que ce connard est énervé, ça ne va pas dans son cœur. Parce qu'il voit l'humiliation. Il n'y a aucun règlement. De, ay warti tawa ɓe darni mo ka aéroport. O wi'a dey mo weltani lanɗo Mali on. O andi ko yahayno, o ko randugol homologue lanɗo makko on o yawno. Andi ko ɗum o wi jooni, ay warti. O kanko ko sabu panafricain naɓi mo ton. Parce que o yahi o yii, o tawi ko penaale tun woni nder ton. Fus ala sérieux. Ko birdi birdi. Mamadi Doumbouya no ma pini. La ilaha. He! No hulɓini. Hino yurmi quoi. Hakkunde ma e Allah, annini ni. An a jaɓay goɗɗo darna ma lanɗo leydi, o naya jogo plaque ko tira ma photo. Ndaare ko windi kon ɗo nani ka nder plaque wal ɗo, ko so yiwtu. Jala yaron ka. C'est bizarre, ce connard. C'est fini pour la transition guinéenne. Terminé. Ces connards-là, de bandits reni là. Et puis kadi mbuuɗi ko ɓe yaltini ko fof men mara. Ndaare nani hey. Regardez. Kaafa. Kaafa woni ko ɓe rondi huɗa ɗon. Ho yo naɓor. Ko ɗum woni, Malien ɓe ɓen ko kaafa fandi mo, yo naɓor. Parce que ɓe andi ko gere woni arande mo ka leydi makko. Gere. Ko gere woni arde ton. Piiro. Donc ko ɗum woni naɓor kaafa ko dartora. Huɗaaɗo. Ari an kadi e ukkugol men malheur. Vous voyez? Jooni non mi holla on ɗo. Piiji ɗin laaɓana on poy. Eno ɗo Alassane Ouattara. Kanko e Cellou Dalein, o yii Alassane Ouattara. C'est son ami. C'est son ami fidèle. Kono Guinéeɓe ɓe ngannda. Alassane Ouattara ni, ni, ni. Hiɗon anndi kanko e Malienɓe ɓen konto fewndi ka. Laaɓani on poy. Alassane Ouattara e Malienɓe ɓen ko haa honto ɓe woni ni. Alassane Ouattara holli mo servude ni Mali 30% d'électricité. Si wonii ɗo Macky Sall e président ɓe tato yaayɓe ton ɓen, si ɓe waawoyaani liibinoygol ɓe, ɓe kupay kuuranji ɗin Mali. Tana, ay non na kale tawa men ƴettata men serva Mali kuuran. Allah danday ɗum Guinéenɓe ɓen. O yiɗo, ndaare ɗo jama, président Macky Sall e président Cellou Dalein. Koko laaɓi poye, regardez bien, c'est clair. On yiɗo, ɗo ko ɓe ɓe Ghana. Vous voyez? Piiji ɗin ko ma yaltine jama on annda ko on to fewnda. En holli on piiji buy no gaaɗi tawata. C'est sincère, très clair. Piiji ɗin no yawde de. Ko onon sikki lanni. Si wa lannu. Hara jama piiji ɗin yo anndo do. Hino laaɓi nani. C'est propre. Hara non jama ɗo. Piiji ɗin ukkodiri de, ukkodiri net. Ça commence de péter dans ce pays. Enquête njano fuɗɗike. Njano non, njano, njano non. Programme ɗi kadi feetuɗi fuɗɗike e leydi ndi. Heɗite oɗo nani, jantoɗon ɗo. Je trouve quand même inapproprié, effectivement, les sorties fracassantes, parce que cela ne va pas quand même permettre. Moi, je trouve quand même inapproprié, effectivement, les sorties fracassantes, parce que cela ne va pas quand même permettre de pouvoir se retrouver dans un cadre idéal pour pouvoir effectivement adresser la question de l'heure. Aujourd'hui, nous sommes confrontés au fait que la Guinée est exposée à de lourdes sanctions. Même si ces sanctions sont graduelles, c'est des sanctions quand même. Alors, il faut faire en sorte qu'il n'y ait pas de retombées sur la population qui, en fait, va subir toutes les sanctions que l'on va imposer. Je trouve que la sortie d'Amara a été une sortie, disons, relativement, disons, fracassante, mais elle n'avait pas lieu d'être suivie par d'autres interventions. De toutes les façons, moi, je n'ai pas vu et je n'ai pas lu dans la déclaration d'Embalo des injures qu'il aurait adressées au peuple de Guinée. Dire que les Ko ɗum anndirton ko naafiqiyaagal woni ko Amara faalano. S'il vous plaît, arrêtez de m'appeler. Accee noddugol lan quoi, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Elle n'avait pas lieu d'être suivie par d'autres interventions. De toutes les façons, moi, je n'ai pas vu et je n'ai pas lu dans la déclaration d'Embalo des injures qu'il aurait adressées au peuple de Guinée. Dire que les 36 mois sont inacceptables, c'est la position de la CEDEAO. Je ne trouve donc pas de contradiction entre ce qu'il dit et ce qui a été effectivement arrêté au niveau de la conférence des chefs d'État de la CEDEAO, parce que c'est des choses qui se murmuraient déjà dans la coulisse. Alors, je trouve quand même regrettable que l'on soit justement dans un cadre où on est en train d'envenimer le climat, ce qui va rendre très difficile justement la création de ce cadre de confiance dont on a besoin pour pouvoir résoudre les problèmes au niveau de la Guinée. Ces déclarations n'avaient pas l'air rien. Moi, je ne vois pas que ces déclarations avaient, on avait besoin de ces déclarations, pas du tout. Et mieux, il ne faut pas qu'on fasse de l'amalgame. Embalo ne parle pas parce qu'il est président de la Guinée-Bissau. Embalo parle parce qu'il est président en exercice de la CEDEAO. La distinction, elle est capitale. Parce qu'il a été investi justement de la confiance de ses pairs. Et s'il trouve approprié de dire que les 36 mois ne sont pas acceptables, c'est pas parce qu'il est en train de se marrer de la Guinée. Non. Ça, nous appartenons à une structure au niveau de la CEDEAO. Quand on fait partie d'une organisation, on accepte et les responsabilités et les droits. Et c'est ce qui est en train d'être fait. Il y a une auditrice qui a effectivement levé le coin de voile. Quand on ne veut pas, on en sort. La Mauritanie ne fait pas partie de la CEDEAO. Elle vit. Elle est justement en train de vaquer à ses affaires. On peut faire la même chose si on trouve que la CEDEAO n'est pas en train de faire ce que nous voulons, ben on quitte. Mais ça, c'est un autre débat. Tant qu'on est là, il y a des règles qui s'imposent à tous les États membres. La Guinée, en tant qu'État membre, fait partie justement et doit respecter toutes ces impositions. Et la sortie du Premier ministre, Bon, j'ai trouvé de toutes les façons le langage un peu caustique, beaucoup caustique d'ailleurs. Moi, je crois qu'au niveau de la diplomatie, il y a quand même des termes qu'il ne faut pas utiliser. Le Premier ministre est une grande personnalité de l'État et à travers lui, on voit tout le pays. Et nous, moi, je pensais que, disons, les propos qu'il tenait devaient être des propos de retenue. Mais bien sûr, il y a, pour une raison ou une autre, il est allé au-delà. C'est vraiment dommage. Je ne veux même pas répéter ça. Quelles peuvent être les conséquences, selon vous, de ces différentes sorties ? Bon, moi, je pense que ces sorties-là vont finalement, disons, solidifier, radicaliser davantage les positions des uns et des autres. Parce que si, au niveau de la CEDEAO, on a fait, disons, fait miroiter le spectre de sanctions qui ne sont encore pas définies dans les détails, ça peut les amener effectivement à durcir leur position et dire qu'ils ont été traînés, on les a peut-être roulés, on les a traînés dans la boue et ils vont prendre des mesures draconiennes. Et c'est ce que nous, nous évitons, même au niveau de la MAD. La déclaration que nous avons faite, nulle part nous avons demandé à ce que la Guinée soit sanctionnée. On ne l'a jamais dit. Parce qu'en fin de compte, si le pays est sanctionné, c'est la population qui sera sanctionnée. Or, c'est pour cette population justement que les gens sont en train de se battre. Voilà, piiji ɗon o yii hannde alaa Gineyenjo sutenuɗo ɓe huɗaaɓe, tawɓe hino waɗde piiji tawayɗi ko grave. Les CNRD, c'est des bandits. Kono vision CNRD on, parce que c'est des ethnos qui sont là-bas. C'est des règlements de compte. Ko yimɓe tawɓe faalaaka fii Cellou Dalein. Mais ka ɓe ari, ɓe joue manipulation. Annda non, ɗo ko nouvelle génération woni ɗo. Enen ɗo, mo jannga o no faami. Et comme on dit, ils vont essayer de signaler la vidéo. Partagez-les au maximum possible. Partagez vidéo on, ko ɗum ɗo woni très important. Ko ɗum ɗo woni très important pour les sécuriser. Donc, hannde, ka miijo maɓɓe, ay tout Cellou Dalein, ɓe waawaali mo nattude Lagine. Ɓe naɓa mo, ɓe tooña, ɓe soka, ɓe letta, ɓe wona penaale hoore makko. Marsaali. E hannde non laaɓanii ɓe kadi ɗo, poy, ɓe waawataa empêchude yo Cellou Dalein laamu. Parce que hannde, fii Coupe d'Afrique on, ɗum ɗon waalike ka. Nodda non mi ɗo non Beya Jallo huɗaaɗo on, Amino fenay. Hannde non ka tawata ɗo ni, ni, ni. Hiɗon anndi. Hiɓe uddutude hari procès fenaande. Fii yo Cellou Dalein yaw présento ka 28 septembre, ɓe ni o procès on uddita ɗo le 28. Jooni non, ko bonki e ƴoyre wonnoo ko ɓe faalano, wanaa yurmeende jamaa on. On nanii Bawuri ko commenti nder ton kon ka, Bawuri wi wo ko huunde moƴƴere, parce que ɓe no sikkude, ɓe ɗaynay men. He, menen naa men entede, ko men kiikalaaje ɗe ba'e. O waawataa men ɗaynude. Ɗum lanni, Alpha Condé men hulaano mo, men accan mo tun. Ay ɗo no Mamadi Doumbouya. Lagine janngay ɗo parce que men kurkay mo quoi. Laamu mettitete. Si men seedee Mamadi Doumbouya, buy accitay fii laamu. Hakkunde en e Allah. Parce que ka men rewnata mo ɗon. Ah, o yoyay ko kaani. Ma en tout, ça va être propre de là-dessus. Hannde, ka mbuuɗi ñawletee ton fof taw men fermi. Wi'ugol ɓe voyage ay ɗo, ɓe yaha ɗo e ɗo, ñande mi yi'i ɓe nokku goo, ko beppintee ɓe arrêté naɓe kaso. Déjà nde kadi ɓe alaa droit yaltugol Lagine. Ko nder ton ɓe wonta. Kala ko arta ko ton tawata ɓe. Si ɗum ɗon gasi, lebbi arayɗi ɗin men buloka avion ji arayɗe ɗen Lagine fap. E batooje fap men buloka. Hara fu sarta. Ko on suma non yi'oton Kax Bule no tippo Lagine, hoccira Mamadi Doumbouya wa cofum. Puttina mo kadi, et puis kadi, ko accugol haa population on tanda, hara lanni, ŋaɗude ŋas. Ka Alpha Condé ƴetta ɗon, ko on suma arata ƴetta Mamadi Doumbouya. Katap! Wi'a voilà, ko e mandat goɗɗo o wonno, imposa Cellou Dalein, parce que ko victoire makko. O golla leydi ndin, haray ko ɗum woni ka plan. Wonɓe innude Cellou Dalein laamoto walla laamotaako, min ko mi tori Allah. Allah ta Cellou Dalein ñammine poson. Allah ta ɓe yaw ka gaño maɓɓe ɗuuɗi. Ko lutti ko, jooɗe heɗo ɗon. Ko wowla kon ka à l'ombre. Ɗon sikku ko sama kala de. So Yambara Camara yewti a wi'i, menen ɗo meɗen anndi mo Embalo wonani. He, ko goonga won nder ɗon goy na fenaande. Ko Cellou Dalein laamoto. Ko ɗum sikkuɗon? Kadi ɗon sikkude on wariray men ni, lappiron men ni, ɗum lannira ni, ɓuttira ni quoi. Hen ɗon feeti. Hakkunde Allah e. Mi wi'i, hiɗon feeti koy. Kono on tawa menen hoore ala, hakkunde e Allah. So, déjà men baari kala ko heɓoto. Na welti ɗum. Nini ni Cellou Dalein no woni free. O yari mo njanɗi. Ɓanndu ndun no hetti. Nini so yi photo Jajja Alimatu Dalein ɗen ne. Njanɗi laaɓi poy. Woni clair. Aya, alaa go stress. Parce que no anndi ko habbi kon, ko wonugol première dame de la République. Aɗa laaɓi poy. Ɗum non mo no faala. Wowla hara haalaaji mun ɗin no iwra ka arsi. Tuma mo moƴƴinta pinka wi'i, e nous serons à l'affrontement. Mi alana on ɗon e. Nde Kax Bule no tippo. Kala ka base militaire woni men accita e pinka. He, ko bombu men accitata. Sunna taw kala ka base militaire woni Lagine. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. He, jama hay gerata. Ko min haalani on, dans 8 heures de temps haray men heññi Lagine fof e joge. Kala ka woni armée no woni, c'est-à-dire base militaire, camp Alpha Yaya, camp Samori, ko hélice, ko ɗuma, ko MiG je tati pet men accitata. Bum bum! Huɓɓina ɗum ɗon fof yiite waylito. Ara nanga palais on katap. Jogito on ɗon, on suma sori fof waalo lattino, men nangira mo de, men imposa Cellou. Men imposa goɗɗo 6 mois. Organisa élection, Cellou Dalein jooɗo. Ko ɗum woni nder ton. Anti puti sonnarde ɓen baka, Ɓen na formation fenaande jogii. Hino arde, ñoƴƴanay on haa sikkon, he. Ni, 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 taw, ndaare taw, fof baaraama taw. Ni, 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 hari ko ɓe woni négocier, kono Cellou Dalein hootira Lagine. Ah, baaba, a nanu ñaawoore memminoto. Ko jam woni e leydi ndi. Ɗo, Allah naati Lagine. Ay CNRD wata yaltinde Lagine e CEDEAO. Lagine alaa passeport ka moƴƴinte. Lagine alaa carte d'identité biométrique ko moƴƴinte. Lagine moƴƴinta mbuuɗi. Kono Lagine mari. Lagine alaa port, alaa aéroport, alaa fus. Si ko Russie ɓe hoolorno, Ukraine no soofina Russie ni. Hannde ko hombo? Hombo waawata empêchude Cellou Dalein? Hannde parti politique ji ɗi fof, si Cellou Dalein wi jawre, fof jawray woni. Si o yi tippore, fof tipporay woni. Donc ko ɗum woni nder ton. Haray ɗen weltani Embalo, président Umar Sissoco Embalo, hiɗen weltani mo. Sabuna ko oo ɗoo wonnoɗen ko ɗaɓɓude. Lagine, ko enen gañi élection transparente. Ko honno goɗɗo waawata confisquegol ɗum, jooɗo e hoore fenaande? Mamadi Doumbouya hitaande, ñande woo himo nomi goɗɗo, itti goɗɗo. Penaale tun, c'est un menteur. Mamadi Doumbouya, c'est un manipulateur. Mamadi Doumbouya cherche à intimider tout le monde. Mais tu peux pas nous intimider. On va te faire à genoux, petit. Jordan, tu seras à genoux. Et puis on va te piétiner. Embalo, l'homme fort de tous les temps. Et le CNRD sera boycotté. Je n'ai pas menti. Ce message reste clair. Ko ɗum waɗata mi wi'a on, on fow mon wone ɓaawo Cellou Dalein. Ko ɗum woni ko laaɓi kon. Mo wonoyaali ɗon, si Alla jaɓi, a hersoya yeeso. Ay fewndo ɗoo ni, alaa waawɗo empêchude Cellou Dalein. Mi alaniino, mi wi'i, Afiriki ɗoo, si Faransi wonii ɓaawo maa, ah, baaba, et puis haray lanni. Hannde le, eyno, abbe mi holla on. No laaɓi koy, no laaɓi. Fotooji Cellou Dalein ndin e Macron yalta e woni. O yii, jamaa ko laaɓi poy yewta hino. Ko Cellou Dalein laamoto Lagine. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Ko ɗum, miɗo anndi Usmaani Gaawal o ko huɗaaɗo. Ko ɗum waɗi, himo haɓɓiti o ɗaɓɓa yimɓe tuuninayɓe Cellou Dalein. Sa nani goɗɗo no jooɗoo wi'a Cellou Dalein ko nii wayi, ko nii wayi. Mi nani goɗɗo no wi'a Cellou Dalein ko nii wayi, ko nii wayi. A nanu a yi'aali. Terte mi nani, jaɓon mi yi'i. Wo, wo, moƴƴa e hunduko makko ba. Haray non, Général Oumar Sissoko Embalo, hiɗa weltana. Hannde ka yawɗa o ko Embalo. Ko ɓe kan gerata. Ko waawɗon non onon CNRD, ko radiyooji ɗin wowlata, Facebook on wowlata, on fenay. Ko ɗum ɗon waawɗo wi'ugol, radiooji Lagine ɗin, teleeji Lagine ɗin, il n'a pas droit à la parole. Ɗum ko haaju mon. Kono men e Facebook on ɗon alaa droit, on signalay men haa ron kon. Ay Alla waɗi jamaa on si naati ɓe partage. Dans 10 minutes aray 1000 partage on naati. Min aray mi haccaaka e ko lutti ton. Aray miɗo anndi kala ka play ñoy ɗon jooma Facebook no anndi ko goonga wona wowleede. Hiɗen weltondirani jamaa. Forsa on koko haalduɗen kon. Tuma yiɗon waɗoowo ko mi watta kon wo, hay si naa min, si tawii tun on humpitike on tigi ko ɗum woni waɗde, ko yo on senndutu, partage on vidéoji ɗin, goonga kan yalta. CNRD yiɗaa wowlanooɓe goonga, wi'ooɓe ɓe fenay, fus si ɓe waɗaali. Ay non menen men haccaaka. Menen men haalanay ɓe ɓe fenay. CNRD wulee, c'est des menteurs, c'est des manipulateurs. Ko haalduɗen kon kadi, le 2 octobre. Ɓe wi ndangu moƴƴinta kono hibbay. En bonnay le 2 octobre, inchallahu. O yi fête d'indépendance Mali on, jama on yaltaali ka. Yaay ndaron ka teleeji, yaltaali. Yaay ndaron ka mediaji. Jama Lagine. Wakkilo ɗen. Le 2 octobre wa le 5 septembre passé ɗo. Hara saare nde oynini ɓe pentirde ton ka, hiɓe waɗa piiji. Ta gooto yaltu. Si en waɗaali deuil national heƴe ka mon. Waawanaa fête indépendance on Lagine deƴƴa hokko. Waɗa bouche bée. Ko ɗum woni ko tora ɗum. Insha Allahu ko en jokku nde yewtere. Hara no musiɓɓe an wonɓe landaarude, ɗo weltana moƴƴa. Kadi, insha Allahu, ko torete ɗen, jama on fof déjà o yiisay fon boyande artisijo pullo. Fuɗɗike hewtude ka faala ɗen ton. Donc, ko anndintingol on janngo kadi e 18 heures, Habib Fata ko accitanay on clip keso wi'eteeɗo Dewgal. Donc, jamaa fulɓe ɓen, ko ye yahu wallitoɗen artisiiɓe meɗen ɓen. Fii ta ɓe wawa Binta Laali, fii ta ɓe wawa Fatou Linsa. Artisiiɓe fulɓe ɓen, ko enen jooɗotoo sabota ɓe, wi'a ɓe alaa barki, ɓe gérata ko ɓe mari kon. Hannde a yi'ay ɗo promoteur jo pullo no wakkili yahugol yoɓoya artisiijo soso dollo mbuuɗi. Oya pullo ɗimmo makko on inna ko ye négociu, anndi ko enen on. Donc, ɓe hendora pullo milliardji, ɓe yaha ɓe yoɓoya sosojo milliardji. Haray onon fulɓe Fuuta, enen sukaaɓe ɓen, e yummiraaɓe mawɓe heɗotooɓe musique ɗi fow, ko en yahu ko artisiiɓe men ɓen, jonnen ɓe doole, wallen ɓe. Hara si wi'oyaama yeeso yeeso, enen kadi artisiiɓe men ɓe luttataa e toragol tun. Nawnuɗo wo ndaare wano Alsana Bari. Nawni ɗo haa maayi. E hoore fenaande. Ñawndetaake. Goɗɗum alaa. Ndaare yawre nde ɓe yawi Binta Laali. Ndaare yawre nde ɓe yawi Binta Laali. Tawa Grand P no ɓuri Binta Laali poids. Comment tu peux comprendre ça? Haali ɓe naɗa boni, ka raciste, ka ethno. Tu vois, c'est grave. Mais on accepte tout dans ce pays. Ko ɗum waɗi, ko ma laamu ɗe. Yimɓe men ɓen annda nafa laamu. Donc c'est ça. Min ko ɗum ɗon mi toroto on, ko yo wakkilo artisiiɓe fulɓe ɓen, yahon ka ɓe woni ton, jokkon programmeji maɓɓe ɗin, townen fii maɓɓe. UFDG ko yettonkooɓe laamoto Lagine. Hakkunde e Allah, kala ko gera, kala ngal rewra, Cellou Dalein négocie ko négociétee ton. O yahi ka yaatee ton. O yiidi e yiideteeɓe. O yiigoy. O yiidu e yiideteeɓe ɓen tun sansi. O yiidu e yiideteeɓe ɓen tun sansi few. Hannde Mamadi Doumbouya alaa garanti hay nokku. Hay an ka jooɗiɗaa ɗo, ɗa ɓuri Mamadi Doumbouya garanti. O fenay Mamadi Doumbouya. O alaa garanti fus. O alaa garanti hay nokku. Hannde, a yi'ay artiste ɓen no wi'a ɗo, "E menen, ko men apolitique." Si Mamadi Doumbouya noddi ɓe ka palais, ɓe yahay. So jonni ɓe mbuuɗi fii yo ɓe yimmu la paix, ɓe jaɓay. Ha? Ko ɗum ɓe wi'ata. Ndaare wano Takkana Zayon. Ɓe wi'a ko ɓe apolitique. Si Mamadi Doumbouya noddi mo ka palais, o yahay. Si Mamadi Doumbouya noddi mo ka stade, o yahay. Hi? On a vu beaucoup de choses. Vous voyez? Ɓe ara ɓe haɓɓitoo kadi ko en soutenu ɓe. Kala ara enen ko en bilakorooɓe. Kala ara enen ko en huɗaaɓe. Pourquoi le faire? Tout un artiste qui essaie de collaborer avec le CNRD, tu seras boycotté. Si a ronki ko gera. Si na yahugol wonana waroowo population on e hoore fenaande. Haray ko ɗum population on wonantama. Hi? Yaha sutena warɗo ma. Yaha sutena wonɗo jokkude warde ma. Mais ko fenaande, ça ne marchera pas avec nous. Jeunes conscients, on soutenira aucun artiste qui soutient le CNRD. Yahay ndaaro hannde, Guinéenɓe ɓen alaa partage de vidéo ji Grand P ɗi. Yahay ndaaro. Les Guinéens ne partagent pas. Parce que ça ne blague plus. Ça nan Grand P, Grand P, ko enen waɗi mo Grand P. Kono, ay malaaji makko on sikki ko CNRD waɗi mo ko waɗi mo kon. Men aroyay e saa'i men joɗɗinana ɓe tapis. Yo, taw laaɓi pos. Hakku ɓii bilakoroojo ko takkani goɗɗo. Min hay si ka hombo tigi de, si a faalara ko Illuminati dekkintama. Naadindirgol ma vrai vrai no, an lawa yaro ndiyam. Hakkunde e Allah, billahi wallahi tallahi. Si je recule la face, je suis bâtard. Ah, mi alana on goy. Ni, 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 on essaye seulement. Mais yahay ndaaron. Si o wono heɓude 5000 partages, hannde o heɓata 1500 partages. C'est ça. Toute une personne qui essaiera de boycotter, la personne sera boycottée. Ça, c'est sans question. Hay gooto hannde kadi en jonnata ɗo doole e hoore fenaande, on tigi darto en. Kala sikkuɗo ɗum a fenay. Billahi wallahi tallahi. Hino ɗo buy. He, hino ɗo buy ɓe ko blogueur. Si ɓe yennindiraaka, hakkunde Allah ɓe heɓata hay 300 personnes ndaarayɗo ɓe. Parce qu'ils n'ont pas l'idée. L'expérience n'est pas là. Ils n'ont pas l'actualité. Ils savent pas quoi faire pour être visés. Ɓe waawataa créer. Hino ɗo buy billahi wallahi tallahi hakkunde Allah. Ɓe waawataa waɗugol vidéo si ɓe yennindiraaka 100 personnes ndaara ɓe. On se connaît. Sur les réseaux, on connaît qui est qui. Ha hakkunde Allah, billahi wallahi tallahi. Na non fii ɓe waɗa vidéo 2000 personnes ndaara ɓe 2 heures de temps. Ɓe waawataa. Parce que fuu salaa ko koye maɓɓe ko. He, ko fenooɓe. Ko tuma polémique waɗi o, ɓe heɓa viyoy gokkoyni, ɗum non kadi si deƴƴi gooto ndaartaa ɓe. Va aller faire tour du page, vous allez voir. Ko blogueur jo am o ñande, o ñande heɓata ɗo 1000 partages. Ɓe wonaa sérieux. C'est pas des personnes responsables, c'est des irresponsables. Ɓe haɓɓitoo kadi, ɓe waawi wan. Petit, goɗɗo no hecca ma ka hoore, hara ɗa hecci mo e duuɓi. C'est ça la vie. L'humain, c'est ici. Hakkunde Allah, que Dieu protège tout le monde. Que Dieu protège le président Cellou Dalein. Enen ɗoo fof hannde, en tawoyte investiture président Cellou Dalein. La Guinée heɓi Air Guinée o tuma Cellou laami. On heɓi bateau o tuma Cellou laami. La Guinée woni dans la paix o, ñande pullo on laami, parce que ko enen tooña. Voilà. Bon, on faamay. Et je vais pas prononcer le nom de Ousmane Gneloy dans mes directs. Parce que je vois aujourd'hui, je l'ai tapé. On faami ne? Je l'ai tapé. Donc, Ousmane Gneloy, moi, je vois rien. Andi ko no faamoton, il y a beaucoup de jeunes en Guinée, ils n'ont pas la situation de la vie. Ousmane Gneloy, il est dans la galère. Hannde, Ousmane Gneloy ko woni o ko yo okkore. Den, o alaa métier professionnel. O waawataa wuurande hoore makko. Kanko ko o vraiment jallaji. Ko o torotooɗo si o ñaama. Donc, si a woni neɗɗo torotooɗo, a waɗay ka a faalaaka waɗde, parce que ɓe waɗinte ka a faalaaka waɗde. So ila min, min hay gooto e saare aduna nden waawataa lan komandaade. Ko si mi jaɓi, e si miɗo faalaa mi waɗana ma, a waawataa lan waɗinde. Mi hay ko honɗun nde waɗanta lan, parce que la anndi min ngurndan an ɗan, je m'assure pour moi-même. Je remercie ma maman et le bon Dieu. Mi torotaako goɗɗo, Dakar ɗo e yaajude. Mi yahataa ka wonɗo o sakko yi'a lan. A nodday ɗo bus, inna ma anndaa kon to mi hoɗi. Mi yahataa mi ñaama ka goɗɗo sakko okkoran mi goɗɗum. Haa ñande goo mi yalta wi'a sabu an. Je n'acceptera pas. Hannde wonɓe ɗo Occident, leyɗe porte buy nodday lan ɗo. Ya Paykun Saare, lan faala ma waɗande visa, lan faala yaar leyɗe porto, lan faala ma naɓude Amérique, mi inna non, jogee ko mon kon. Parce que hannde, mo waɗanaali ma waawataa ma waɗude. Fos, rien absolument. Sa waɗanii lan, miɗo weltani ma. Sa waɗanaa lan, mi monanaaki ma. Je compte sur moi-même. Si tawno hannde, mi tewtuno CNRD, mi woni la Guinée, si ɓayno mi yalti, mi yenna Cellou Dalein, ils vont me prendre en otage. Alors, kala wa, he! Amara Camara ɗo hersaali yennugol Embalo, traita mo fenoowo. Et c'est un simple citoyen qui prend des mandialadji dans les bureaux, c'est lui qui va hésiter d'insulter Embalo. Mais réfléchissez. Ngomu premier ministre, o mal éduqué. O yalti, o traité Embalo de toutes les qualités. Mais aujourd'hui, c'est leur petit qui peut pas le faire. Mais voilà. Mais il faut faire non. Fatou Gnelloy n'a pas de problème. Mais chacun a sa voix, quoi. Et ce genre de ces personnes ne m'intéresse pas beaucoup. Parce que, voilà, quoi. Moi, ma vie, c'est ma vie, quoi, en fait. Je compte sur mes abonnés, que je respecte beaucoup. Et je sais que aussi, on va faire beaucoup de projets ensemble. Donc, on est ensemble pour toujours. Andi mi, mi yaay ɗo buya e faaleteeɓe wi'ugol. Miɗo déteste Paykun Saare, je les regarde pas. Mais ils me regardent. Même si je fais ici 2 heures de temps, ils seront là. Donc, voilà. On est ensemble. Mo alana wonana ta bonnu on ɓernde quoi. Min ko ɗum mi faala on haalangol. Si woni neɗɗo alana wonana fussala baaliijo, tawɗo, c'est-à-dire personne dans sa vie ne le considère, ta on bonne programme quoi. Yimɓe tawooɓe, ɓe woni ɓe wola fof no fota quoi. Ça ne dérange rien. Donc, ce genre de ces personnes doit pas vous fatiguer. Sinon, vous allez rester dans leur game et voilà, lui donner des poids. Et impossible quoi, en fait. Min ko mi nata on. Soyez sereins, notre objectif aujourd'hui, c'est de soutenir Embalo, soutenir président Cellou Dalein. Aujourd'hui, notre poids dépasse la Guinée aujourd'hui. Donc, je sais que notre référence est forte. Hannde a yiyay ɗo, min médiaji buy contacti lan ɗo, fii yo mi yaw ka téléji maɓɓe, mi waɗa interview. Min ɓe, non, j'ai pas besoin, parce que si ɓe faala ko wiyetee kon interview, il fallait dire la vérité en Guinée, montrer la nouvelle gouvernance de CNRD. Voilà, ɓen ni min tigi, je suis mieux placé que de le faire, min mi waɗa e ka page am. Parce que là, kala ko waɗi ɗo, je suis responsable. Tu vois? Donc il faut être serein dans ton travail, être digne. Neɗɗo on fof ko dignité o. Si tawi dignité ala, si ɓe yii kon goɗɗo o ala dignité, haray c'est pas la peine. Compatriotes guinéens, soyons dignes. C'est la vérité. C'est ça qui va aider tout un chacun. Quand tu es digne, personne dans la vie peut te dénigrer, peut insulter tes parents ou te manquer de respect. Ko ɗum ɗon min minata mo kala. Ko yi'oton ko piiji buy on yi'ay. Arday alhaali. Mais Si on faamaali, on waawataa faamugol. Je sais pas, Korboya Baldé, je te salue aussi de ton côté. Chacun a son façon de faire, tu vois. Donc, faut jamais, faut jamais, faut jamais savoir. Hande so ƴetti wano Korboya Baldé, omo golludude e CNRD, c'est ça qu'on dit, non? Mais moi, il me dérange pas. S'il travaille avec les CNRD, tant mieux, c'est lui qui voit pourquoi il l'a fait et pourquoi il le fait. Hande, chacun est libre de faire ce qu'il veut. Mais nous, on n'oblige personne, personne de faire ce qu'il veut pas. Ko woni, ko yo on anndu mo kala e kala mum ka aduna meɗen. Donc, chers compatriotes, soyons ensemble, dignes, et tout le temps ensemble. Nous vaincrons. Vive président Cellou Dalein, vive Embalo, vive la Guinée. On va taper le CNRD. Il y a des gens qui nous impliment de soutenir Mamadi Doumbouya, on dit non. Il y a des gens qui nous proposent de bâtir de l'argent pour soutenir Mamadi Doumbouya, on dit non. Notre combat, c'est un objectif. Nous sommes ensemble, nous serons ensemble. Alors, je vous aime. À bientôt. Bye bye.